tuai le saolo tonga po vero yai le o langa sa musuai wa o mai ai po ole a ele mafuanga wata le soifuanga le atunu lo changi Maia tai usio tamalo chalinga fear Fale so si Fofogaina say Mapu lo vai Aoauli Fateme va mama le lao Tele o tau fato alota la ele Sila fear Samoa Taavaomaalii ne solo ola wala wilo waso ale la lo la mia to a si fa il veto ai mo male miti le patro mo Masina iteu le mea atoa Patalo fatu le tatou tunu ia iona vaenga ese ia na so se tu langi o to mau fa fonga mai ia tatou pol kalama fo i ne aso lus fu mo lima ne o me ia te sanga lua fe lus fulu mo lua pe o no to silfia tu le mai tatou taimi lus fu mo fa minute te ele tu lai lua manatu ia sa wia se taimi ona tau mo fa yatu fo leo so ma leo ma sama fa talofa fa felo yatu ia o tatou tunu ia ai ala fa fonga anga ma tatou mafutanga i lunga pea o ea lau si fonga o taio fo ma sani ma wala tau tuaina o loutou pa ia ma loutou ma malu e mese o lana program fa toa ia sulu te tasi o le mapu Maia i fali nei o le atatou vivi i mtapo ia tu fa manuina le alofa ma le anga le lei o le tua i nei aso ea lei le vi inga o saunia Let's
Sina upo mai le fionga po ia le tua te inai fo i matato maua i se isi wha malo si au mo tato i nei fo i tae au ma nei fo i aso ia whea ngai ma le tapo inga wha fitai alo tato o tunu i luma o le tua. Maua le i le tusia e soto il whea ngai inga tuai tusia e soto i lona tapo e lua. Ai fia whaita wina ia fo i upo e tolu muli muli mai fo i upo e lua sifu ma le tolu se ia pa ia fo i upo e lua sifu ma le lima. E soto e lua fo i upo e lua sifu ma le tolu lua sifu ma le wha ma le lua sifu ma le lima. Manatu ia ole a whaita wina atu i nai whai upo po ia e lua ia e taita i nai se manatu. O le manatu au tu o le so e whapea. Tusi whaita waso le whakasa e whapea. O le atua whafafonga. O le atua whafafonga. Ia, ma o le a whaita wina i le tamama tua. Ia, le tusi whiriwhiria o le nei aso. Whafonga mai o nisi ne o fiongpa ia le atua. Whafonga mai o le au whaita wina le se ngai ngatuai a le atua e soto lonu tau upo e lua lonu whai upo e lua sfultolu se ia whangata mai le lua sfulmalima e whapea lonu whaita winga. O mawai atu i aso e tele o na oti lea o le tupu ai kupito. A ua mapu i ti ngā le whanaunga a Israelu. O na o le ngā duenga wa alanga foi wa o ane lava i le atua lo lātou alanga. O na o lo lātou ngā duenga wa whafafonga foi i le atua i lo lātou whioi. O mana tua foi i le atua lana whengainga na na whaia ma apera amo isa ako mai a kopo. Wa sila sila mai foi le atua i le whanaunga a Israelu. Wa sila i lātou i le atua. Wa awina atu Mose e le atua na te whaolaina Israelu. Ona whangata mai ai leo le whaitawinga le whinangalo le atua. Manuia le tua whaitawina o lana whiong paia. Manatu au tu o le atua whaafafonga. Le mta upu lea wa filifilia e to ina na i o lato fatu ina le titi a wa foi ia le lima taita ina o sauninga ma tapo inga le whatu tua i le atua ala i le tusi whaita waso le tusi whaitau ma le manatu au tu i le so o le atua whaafafonga. I le whaitaunga le na whaitau nei i whaiupu muli e tolu. O loo taualunga ina i le mea na tupu i a mose. Taimi o le tūla whono fo i lea na whaia e le tamalo sa wā po le tupu o ai kupito. Ina ua lato sa ili. I se ala e whaamutai nisi o sa ilinga ma nisi o taumawhainga le malo Israelu. Ia a ono nofo polonga ai i tutonu o lona malo. La whono fo i lea na whasi o tia umai uru matua. Tane ale whanaunga Israelu po tangata e Peru. Taimi tonu lea na whanau i le tamale o Mose. Lea na lafo ina i le vaitafe matu ina i tutonu o le akokome. A o le whaitaunga lea e manino ai. Mai lava i le amatanga, i le afo ina, o le taunu mai o Israelu, manonofo i tutonu o se vaenga o laufonua o ai kupito, se ia o lava ina o mai ma avea ai ma polonga i tutonu ma lalo ifo le taita inga ale tupus wau harau. E le aise mea o nā mea uma ma nā vaipanoa uma e le isi la fia e le atua. Na si la fia e le atua. Ai maise la le taimi
na nofo polonga ai ma whaatino i nai le ngā luenga tautua a tangata e peru i tutonu o le malo ai kupito. I le lantou toe ma le lantou woi, ma mafa o ngā luenga ma le saisaitia o lo lantou sao le tonga. Le maua o se mapu ma se malo longa e masani ai le tangata soifua i taimi lao e maua ai le malo longa, ma mapu ai mai fe au ma ngā luenga o le aso ma le aso. Ai fōlinga o le nā tau ma le nā taimi i le whenga iai o e Peru ma le malo ai kupito. E le aise sa o le tonga. Nā o le oi, e ala i le tae au i ngā luenga ma mafa e moe i le afiafi i ngā luenga ma mafa. Le leise tau singa o le soifua malo loina i le aise sa o le tonga. O sila fia le winga o le upo polonga. A o ia lava vai sua uma e pei o nau fai atu. E le ai se vai panoa o nā mea uma na ngole i le sila fanga ma le whaafafonga le atua. A tonu o le mea lea ua manatu aito ina e wha autu, le manatu autu o le neifo i aso i le tātou mawhau whaunga wha lea nganga, ma le tātou sa ili atu i le atua e ala i tāpua inga. I le manatu autu lea o le atua whaafafonga. I oe le atu nuu. E wha pēnā fo i tātou. Wo le o Israelu lea ma i kupito. Ai mo Samoa ma le atua. Ia o tātou iloa. Ia o tau sila fia ma o tātou iloa. E le ai se vai panoa o mea uma o tātou fia. O le tangata taito o tasi, o le tangata, o le isi i le tasi, o lo tātou vāno nofo to o tele, o mafutanga i tutonu o ainga o whaalapo tuputonga, o nuu i tū malo, o ekalesia, se ia o a i whainga malo. Samoa e le ai se iota e tasi o laulaa, ma lautū, o laungangana, ma aulafonga, se ia o a i lauloto. E le ai se mea e tasi o aua i le sila fanga ma le whaafafonga ati a le atua. Ioe, o le lui lea mō tātou. O le atua o lo whaavai ai lo watunu. O le atua whaafafonga. O le atua sila fia. Na te iloa le aluatu ma le sau. Na te iloa le tofu atu i fafo ma le toe uru fale mai i fale nei. Tauia ina ia longo malie, ma ia whaapea na whaau au pea e le anganga Fetalaiga o le atua le winga o le manatu au tu o le nei asu. I lau whaafonga anga Samoa. Se i o tātou te talo. Atomua i ante oe sa mātou upu o le whaafitai, ua sala i le nā. Awai le ise vai panoa o lo mātou wola ina ua o mātou sa ili ifo ma sa ili ae, ma o mātou i loa ai. I oe, o la mātou tū ma la mātou savali, o le urufafo ma le urufale, o lo mātou taa o toifo ma lo mātou nonofoae, o lo mātou momoe ma lo mātou feala, e peifo i o le neita e au mani noa, ma le saunia le lei. E a fua lava ona oe o le atua whaafafonga o le atua sila fia. Le ala lea e mātou te mua ai mea i ante oe au wa o oe lava o le mua ma le muli muli. O le atua o le amatanga ma le ngata anga. O le atua o le oti ma le ola. A o le atua o le alofatu noa lava oe. Tama whaafitai. Manuia lo watinu. E taritonu o iei nisi vaenga o i mātou. O ala wha i mai le neitai ao. Nisi o i tutono o fale mai, nisi o whengai ma mawhitianga, nisi foi ua loi mataia, ona o le wala au o le maliu ma le oti. Le aila wase mea e whaangai e tia ailo mātou wolaf ma le soifua wha le whaatua tua o tangata. Awa, o oe lava o le atua whaafonga. O oe lava o le atua sila fia. A o la mātou whaafetai e lau alunga pea lea. Awa o le ola o lo e fo ia i mātou uma e tōtele. O totoe ma mātou whaaua wina, lo mātou no nofo i le fōfoanga mātalasi na whaia i lo mātou i sau. O la mātou whaafitai lea. Whaafitai tele lava tamā, i le mālosi, i le tino, o le mawhau a o le anganga. Whaafitai lo anganga fisoaswani, whaafitai i au o fionga fola, o la mātou whaafitai sili o nau ke riso. E a fuai lo mātou sa o la tonga, ua o mātou fina wainei. Ia avea pea i mātou o ni tangata mōri mau atu. O se whanau sa o loto lau whanau i le lalo langi nei. Tamā, mātou whato ese. O ao mātou winga ma mātou mea ua whai. I le vāo le tasi ma le isi. Le li ie
Ua umaona e whaailoa o mea mātou te whaia isi, o lo mātou whaia lava lea ia te oe. O la mātou wau lenga ma le whaatau nau pe a tusa ma lo fina ngalo. A awa le tamae. Tala ma ia lo fina ngalo alofa tu noa e apo inai I mātou ma o mātou vai vainga. Au fionga na mātou whaitau ina wha lau tele le mana fetalai o lau fio. La mātou porkalama a amatalia nei o ao na vaenga a mātou wo ia I upu matala ma mawhauwhaunga o mātou loto. La unga pea oe whaao ngā ina nei o mātou tangata vai e whai mau mea whai ngā ruenga. Ia iu I le vi inga o lau fio mea uma. O la mātou talo lea, la tu ilo lava sua papele Yesu o le li I ma le whaao. Amen. Tauia ina ia malia ia te oe upu o lo mutu ma mawhauwhaunga o lo roto le atua. Sa whai ei lo mawhātau waa e whai mawhauwhaunga tau ma mori atu o le atunuu. Ia I lau whaafafonga anga pa ia ma le sirisiri ese. A o le nei fo ia wanoa to fi le mu. Ia ina ua malei fua mai lo tātou o tunuu I whanunga le lei o le asofou. Tua nai le pōngi sā ma na au sā ta whai o tātou runga. Wa afe loa mai lo nā lofa tō moa. O tātou toi nofo ia ai se tai au fōu manuia ma se aso fi le mu. Mai taritonu le atunuu I so se tafa o tō mau whaafonga mai ai. O loo o tātou I le laupola e tas. I le alofa ma le anga le leilea. Whata alofa atuai ma le anganga wha alo tele ma le loto wha maulala. I le pa ia tele o le tātou atunuu. Mai lava I na maunga tele se I o I na maunga iti. O tupu mai o whailaunga ma whali upolu. Se I o I le malosi ma whanawiti. Malo le Soifua Manuia. Faaeteete I le Soifua Tauatai I le nei asofou. Le tono fo I le nā Tafa, Amerika, New Zealand ma Australia o Samoa ma so se itu o le lalulangi o tau mau whaafonga mai. O so longa Manuia me uma I lo tātou valavalai. Tātou valavala ia I wa inga o mata maritino. A o le lava ua tātou tasi I lunga o le atua I le tānoa Faaeteete. Ua ave I le atua. Sula lona alofa ma lona anga le lei. Me lea, ia, alo Maia. O le tātou porokalama masani fo I nei o le Mapu Maia I fo le nei. Sau fo I se taimi e loo toe mamao. O na whaafeil wa I atu fo I lea I le usonga. Le radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo. Ia, male mafutanga e pei o na soso tau au I nei. Ia au nanga I lua. Ia au walawa oe Samoa ma lau whaafonga anga. Ma lor Soifua, ia te utou tamamtina mātutua. Ia o tau pōle whala ma whiula le muri la tāpua ai. Ia a o alo whaiva ia le atunuu I whaiva ma tiute ese o le nei aso. Ma lo le Soifua Manuia. Pira, ia, fola neia se whaatalofa ua tātou atunuu whaafonga. Ia, whakatai Sagala mo le avanoa. Whai fo na avatu se leo to ina I nai tua tātou no upo. So se mea o lo lala ia. Se tupu o se whailaunga
ia mai se ia mamalu le whenga duenga ma ona o le atunu. Ia ana ua ta oto a se ala o ia whawhenua i atu le fionga ia Sagala po le Fetalaiga ia Sagala mo le atunu. Ia o le mawhatalo Fale na ma lo le Soifua ma lo foi le langi e mama. Ie o lo o lala ma whaafonga mai le i le nei por kalama. Ia, whamalore Soifua ma lo foi le whaafonga tā pua i le mamalu o le tātou tunu i so se tafa o le lalangi. Ma lo le Soifua. Tarofa Sagala. Alo, Ia, Soifua foi toina. le sunga le whaatonu. Ia, tui le epa ma le whartua. Ia, mai se le mamalu la whenga. Ma lo... Manuia le nei aso pira. Ai, o le paolo ia. Mai ya pe ona sauno o le tama ia le a tate mauri mauina i o tātua Fale a. Mo ila. Le ai ama se meo o ngā se mai o le kua Fale o le kako Fale ngale mai o kakua. Eo le ia le ku mai o karia le ia mangiu na le ai ama se meo o ngā ioi. Nga, ta oto le leifo i lau o le Fale ma. Eo ia se mea o ngā se a. Eo le nei meo umai le anga le nei o le ri. Le ia se fau whao popo le Soifua malore. Mai le nava i aso pira. Ni fuafuanga fo ia mise o tūlanga fo i o se o le mele o i ngeri ka kūso le a. O le ena to tasial maliu le ia matou. Ui fo sto maliu si ali e o mataia. O tele ilo na whai ua na paul na lona suafa. Maliu le sa ta oto ia si ali e lona tua. Ia whaso solo e ale o na vai vatua fwyd whafonga anga le tunu. Ia te lau o stroke le asol vai aso lea. Ia mo tala wha mai na maliu tala tua nafi e po nafi. Ia. Lau tau e kāle sia, pira? Le mato wa rota le a suma lima i Long Beach. A si whaifi au sa wa rota i o Cannon Crow. Mu maila e si ona fine ma si ona son-in-law. Ia maliu e suma ia le to ina o lo moa e ngase e le atoa ma lo si tino. Ia le la o whailangi le wholaunga le whionga ia mataia. Ia. Tatou ave ia le iuta awa o le tua e pule. Ma lia lewa. Au ia nau mai au ia fo na to e batu tatou ilo na malo pe a tala whianga ia ma tatou a mionga ma mea umolo tatou whai. Au le lei lewa. Ia pe o le au ngā fo na le fesiri pira. E au au tatou. Ia pe o le senga le au tatou ma New Sila ma Australia. Eo e. Pe o tara ma ngele ia nau e si le fia wai masani tatou wo ai. Eo e. Ia e pe ia o le nonofo i Samoa o le nu. E se lam tatou i nei. Ia atau Karen Row, ia ma Riverside, ia i nei Long Beach. So ia o le makua vala. Ia, sendi e koma fresco ma isi. E vala, e matua le whaingofie, le Fesootaiga. E whaftai hoi o le la, ua ma utala i le na fo i tūlanga fo i le leo le. Ia ua o lata whaitau le ali pila i le tūlanga o tatou nofoi. I nei Amerika mo le whaafonga mai fo i lato o mau whaafonga mau mai, nisi stete o nisi fo i tunu. Tūlanga fo i le o whaitau ina ia ua wasai le soso o le malanga le maliu ma le oti i le tatou o tunu. O le ua nga i nei no wa i atu o le a ua umatua le la umatua nei masina. Ia ua va fo le pei o le tolu masina taluai. Tolu masina taluai e aluatu lis, ta umai lis, aluatu lis, ta umai lis, aluatu lis, ta umai lis. Matua tūlanga tau tia le mea na tātou iai. A pea le ua tawa ai fo lele. A pea le ua worka le mea lea e anau mai ia le malo. Tau tua nā le puipuinga, tau tua nā tui, tau tua nā le tūlanga o le usta ia pea o la pata inga uma e malu puipui ai lo tātou. Ola whaatasi pea ma le whaafitau le ala le whaamai. Mo. Alo. O whaapena foi mātou ia i tā.
O le ia se mea tate whaalongo iai o iai sisi o whape ua maliu o le ae tate whaiwai mo tilo i le update o news ia pe o le au o tu i ale foi no mela na. Ia ai ona o. Watu Fetalaiga Sagala. Pea o mea lea ua iai nei ia. E maliu al tangata ia ono o mai o le tino. Ale whaamai ia ua mau mari atu ale whaamai. Ia. Ai ono le taua le whai o i atu nuu la ua mafua ai ona. Pea. Ea. Lea ua tau me i ese ai le whaamai mo tātou. E tau o ai watu ai ma le whaamai lea. Karusi ia walu ia le whaamai inga e kau ai male awari inga. Kalo sia ia. Ai ku mai kako o le kere kako me fia whaima. Au mo tala o lai ei o le toi ina leo tui le epa. Pea nalu e se fondo e au la kapi. Ile kaua. Ai po ina le whai e le taua ai ina i te ora vea e le toi ina i. Ia. Ta te le imaua ita se tala mau tutu. Io e. Na o tala whaalongo a, ta te musu hui e whai se tala whaalongo. Ia. Le ia le tātou bo i tala mautu. Bo i dawa. A fwele leo sele. E asa oe i le tātou tālonga le last week. Ia. Ka ika iau ka fia lava fwoi. Ua o le mea pito i sili le nta ua moa uia. Ua toe pa i le tātou au i le taualunga o whai ngā mea. Ua toe pa i le tātou au i lunga o sailinga i o mea tau finals. Ia o le fwoi e pa o mai asia tātou au e pa o mai i le semi-final o le whai tutoa ua i tutonu atua o le whiwhilinga o le auramoni. E pei o levels ia o mea tau taalonga e sea o na ausia. Pei o se au o se atu nuu fo le quarter finals. Ia e pei o se o pei o la wala ko mo se ipo le lalulang. Ia ai mo tantou le anga san tantou na tantou iei le level lea o tantou umia whaafia fo le champagne. Ia pei na iei se taimi na umia ina vaa le mea lea. Talu mai tantou whaia onga fo i o loo iai o sa iai le nā taimi le sunga le palangi fo i sa iai. Ia o lea la ua tūla i mai le taimi nei. Ia o toe ave au tamanatu i tua fo i nisi fo i alo le atunu o ma nisi fo i tamari o le atunu sa whenga ia fo i ma tau mwhai mai al tātou au ma tūlanga Manuia. Ai pe o le uinga o lau tala lipira. O le au tawa ia not so much fo i le leo na o whaia onga palangi mai fafo e Manuia isa tātou au. Ia pe a fua fo i la i tamata alo. Ia le au o le ai ani tamata alo mai. Pe is tamata alo mai New Sila ma Australia o le au lea. Le ai. Ia na. Le a fo i la ua ola i le ua tau nuu i le ola o le ngā luenga fo i le ola o whaisa mo le taimi nei. O tournament fo i a nuu o i tū malo. Ai lai le tā ua tele o mea o le ua update anga i le level o tālonga la kapi i a tātou. Ia lea e sa lilo i manatu e mawhai e tamaiti Samoa na ola i Samoa la kapi i Samoa ko leni i Samoa whai a onga i Samoa whai a onga mai Samoa e mawhai ona o latou ausia le level le. Mawhai na whapea la peo i nei e piki mai meo a onga i a tamaita alo. Ia o tātou e le ai, e piki mai o i nuu foi e tua leo whai ana tō au laka pi, pe o sa vai manono ma polima. Ia sau i uporu i whalalini ma, ale pata ma, ale angoa maa ma i vai maunga. Ia, ma o suinga te lea, pira leanga o lea fo ua matua whapitoa fo i alporo kalama i tutonoa o ngā mea tau taalonga laka pi. Ia tātou, i Samoa. E le pei o ia so a kau whaalala aku la kapi ia ai la ve mo le fusupau ari fo faisau me a onga le fai kau sau api le ia au me mo au popo e mo nga me la kapi pe la le o fata u al te mine i fo le vanga ese o le tunu pe o onga fa la potonga o ta u o na o fatasi ai ta pena fatasi ia ma se isa wa ia le o mai i te mine ia o le au le na mai nei ia wa a faitau fo i nei tamiti e la iti tere tamaiti. Ia, le tō tele fo o tamaiti. O tamaiti sa o onga. Tamaiti na onga i high school, kolisi. Ia, lea ua tūla i mai le taimi nei, o lo lato taimi lea ua atu i ele fua le atu nu.
Pe o lata lana fianga ina ua tawai atu ia isi a tātou au, ia ma le tau mawhainga lea na ngai mai ai le nei fo i vai. Ia le au fo i keimi ka ke kala ngoa i le mea. Le anga o leo ka kou le whakarikari i ai. Le whakarikari i ai. Talo sia ia au maina i tamai nei. E se meo ka bu wha le au mai i kamai. Ia wape o le mele tatu tau pole i ai o au i mana i tele au ia fiti mai whane ma ka ngaka ia o whalangi. Ia no matua pa ua i whainga ngai to maiti. Ia. Ioi. Ia talo sia ia au mai ai pēa la tau songa. O lesi meo tau le fia ai. O lau whari. Ia. O so le ke whai ako le simbenga le o kere ka ko au. Ei. Pe wha au lau whari i awara ko ia pālangi. O la ua wa ai o le makuale le au ka alo ka mai kisol. Ia. Ioi. Pe o langona na sa i tātou yaso ia i loutou waitaimi. Ia. Kaingangea o kaingangea o le makuale anga whai aro ka ko au anga sasi asi lau whari ave umalole le anga o ka ko mai. Le anga lau whari. Ia. Le anga lau whari. E sa oa awa o le complain nga isi ka ngaka. O le lau whari. Ai o ka maiki o le makuasa o sao aso o ka maiki koe malolo si pe o ka wangi o angi ui la fiho i ka maiki sori. Ei. Oko. Ia, o te mantua le vai teime o ola si o ka maari, Pira. Ei. Iwa foi la ngai ki si fia o mātou a foi le pea ma le ngā le mamingu ke sa wali mai le fale i le pia pa. Ia, mo. O taimina le o lo watali i le o altas. Ia, o ola si o ka ma, kaimi whako aha e mai ai ar kam. Ei. Lala maki ngofola ma ola kunga fo ia si aku sa mo ola loko ngil mati ke mau mar ko inga ho le maka ka alonga kari. E wa kala ngoar kam ho le alonga kari. Ia maka ngofola le lunga le stein lala ngofo i maka kafa ia isi fo kan kala maka. Ia ole lunga la ka alonga ho le ia ole ai tio sar ko inga ho le i aula le i vaiala. O ka alo inga le o tasi kaiminga. Ia alo fo le o le ala ka fa pea uia ele o manga ia ko inga le si au ka po ile me ka fa ya e fa no ai la me wa ko inga ho me anga pasia ko ale polo ho ele ai misi di mo ka se ele ya va ila kala va nga le ka fa so lo ka me se ora mai kikse e maro si kere fisio mo le o ya ho ia o le ke le o manga ia ho le mo matamatanga fa tanga ta longa ai wo ke ia il fa kala ko inga vai alo vai fa ya nga vi so chesi ko inga e ko alo ka alo pe ken fa ya mele fa ya ko yo e ola le o va ko ta la mela fa me o ki nga o ka ringa e ken fa kama sa o ya so e ken fa ya le fa ka longa le fa yo ele fez me awal ka kalung ka pongilong ko maka fide mo ya ngofo lo mar ko ing au fa sanga kulo fa ilo mar fa ko sen asanga kulo fa mar fa ko sen si au ka pu si au fa ku ya mari ya nga e ko kere lo or kamala or kari or ko inga ngi ya nga la fe me lo ai kam o sorry tama fele winga o la utala le tio le upo fo le sidi le tai nei lo tangata le tapu e o nga tu manu nga o le loto tangata tapu ina lo tangata le e fa tino talo a long fa la ve la le me e pe le me fo le winga ila utala e se le fa tete o le me o le mo le lafo o le tala so na lafo i le tulanga o le tate le loa o le filongia le tulanga o lo ia mo ya e pe la tatou au ta fefe nei e mai le tau mai le nei a tatou awa le au te mori mau e le ai a se tapu i ngā Samoa i so se atu nu e le fa pe fa atu na ufia mata mua Amerika i tūlanga o nei mea o le lango Amerika i tangata Samoa o lo i Amerika e tūlanga ese a mai tele o atu nu umai e ta milo le tatou au ia pe o leisi lea anava fo lea li pira o te mai tauina pe i tu tau ta longa i tu no tatou lava atu no au kirikiti
au voli, au soka, au lakapi, e pe e maua le malosi o tangata taalo, ia, i le whaalongolongo mai fo i tua, o le matuato o tele o le tapo inga lai fo i atu. Po tele o le tapo inga. Ia, pe o le winga le na apira. Mo e wai leo e la kula o ma fo le fa pe ai wai karo kama o se kanga ka alo ya so ia. Ia. Ia lo kama a ngala le I karo kama o lo kari o lo uso a e makua ringa ya ke pe le ai e le o so uso o le tali o lo uso ai mo lo sila fia pira o lo tama. Ia le ai a le pata uma te loa lai te va ai tu nei tangata le pata. O lo tama o le coach le tu malo le pata. Le anga o toina o le tama tua I o le mo ula. A o toina o lai fa o ia te a ule fa maunga o lo nata. O lai tu tono o le aula kapia al filmai a tato yaso ia. So o lo tama o tangata la kapi. O le tangata o le taalonga. O le tūlanga fo lana le foi lai te vai le wa tupunga mai. Ua le o mātou le maua ilo na so. A le maua ia mātou whanau. Le lai pe o no foi atu. Ia e eile se li e ngo o Karl Manu. Karl Manu na sata alo mai lalo I fefo le Canterbury aso ia I lalo I Christchurch. Ia sai to tonu fo le au. Ia le pata le po le I New Sila e le se nuka o Canterbury ia le pata. A leu te whai atu, al watu ta mai titi lauri. A latu toi ina lauri o toi ina vai maunga. A latu loa alu I tua ia le pata, whai ila na aula kapi, coach ai. Coach fo ila I au filifili ia le pata na mai e tau ina, le tau a fo ila le whaatari tā, fo le makesi aso ia pe o awa ana, awa tua masanga, awa le pata. Ia wa pa wana mea no doa, o ia so ia o le awa a mota. Le manai o le afa tangata le o wharkoi. Ia vai lao na tau tala tonu ai to ina o le vai taimi na. Ia wanga paunga tangata no uloa e le leila na lana taalo au tele iloanga lano tama ai ana taalo ia tua ini meo ni polo ho e fai mo meo polo ma. Wale o fai atu, ele a whaina le taimi o siau tama. A o lea la improve ia le taimi o siau tama. I tangata na tupunga mai a te ia. Ma leo te whai atu, e sau se taimi e una wha ailoa mai e stangata le pata, po so stangata e iloa le toina. Ia wa mantua foi Sagala o tangata ta alo ia so lai pu e ata foi o tangata na avele ngus pepa. Ia na. Au tele vai ai siau tama. Ia le na. Ele a whaina. Ele a whaina foi lele, e pe o tele o tala no, ele a whaina lele ilo le ata o siau tama ilungo. Ia, e pe o leo te vai atu o na te no whaama vivi I siau tama al matua le leo ai siau tua. Ia o le a levi ia whawhia tangata na nau ia leo la ia te au. Ai, sa o ia, na leo la, ta alo ia ele ai misi atua. Pe la o e hoi a le fa pe e tala no fa tau sea fa tau alu mal fa tau mango ia mal tanga tala kapi le ai o mele o lo ai o sia foi fale itu le la wa laila o na ta tala no lo o na le o lo ta o ta me alofa a o le o te fai atu e ta te tala no o na o le ta o vai tau o le tua nai ma me alofa na ave le tua I tanga tala tua nai le la o te tala no atu I lau sunga foi le wa ana le fale itu ia le lo ai ele lopo ai ai pe na fa pe fale tu ana ngalo talonga ele talonga mo mo taleni o le talonga ai sorry le ia mena e pe avo lau taleni o pese ia o yo fai me mari ana le foi le pese tele ele lo nisi o ia na e fa pena foi la ale la capire tatala no anga ia winga I sio tama ia e tele me le lo talo toi le lo fa tonu. Ia, o le mela o te whai atu. Ai, o le itala I le vai atu, o whaitala le si tangata. Whapena foi au ia pe ono whai atu lo whanine anga le angai kaka no ma au ia. E itala whapena no ma fofo, o te le lota alo. Ia le teno whao ma vi isi o tama e matua misi ato ma se lo e si o tama talo. A wai, pau au tangata matua no vai e asola. Na stamana o palpoi ia malesi sale mo leo ai palpoi ia palpoi fo nei ia ai ia watu palpoi tu pulang e matua ia o ia palpoi esa ele ia matua mo ia palpoi lo tama le ai o ele o fai atu
E matua palpo ia oe pe matua oe. E matua ia palpo ia. Langa o te mata I te alonga o la I titi a pea uma o whātau o san. Le kiola. Ia langa lana ma whenga renga malota mai ia koki o ke li whaalonga o ka ungang ka alonga I kaimi nganga. A le ke sawa o e mavi I isi o ka ma ia le fo ele vi a wai a kongo e ke loa ka aro se kaimi po sau whaangau fo. Ia a fo ele o whai atu. Ioi. O le tangata leo te tala noa tu e ingo ia artas. E te iloa lal tamaititi. Okay, lesi sawa mua ngai. A fai lai te fesiri o fele manava na o le ale le urunga fa o artas. O fele manava na urua I whanau mai. Io le melanga o to ina po ai. O kere ia lo kilo chama. Ia pera na. O le tulanga la na ho le o leo te whamala malama I natu I lau sunga. O leo te tala noa. E lea ye leo se whaavivi. Ave ese mai ante oe le whaavivi. Sao. Le anga o te leo whai atu o le makwasha mpingi au ka alo laka pilo ka ma. O le mena tau le whaavivi. O le tala noa leo te tala noa ai. O le winga fo o le tapo inga. A le tangata le loa laka pi. Ma le tangata I le malama I le whita o le taalonga lai whai tutonu. A o le nofo la I whafo I mwhai mai. O le leanga o le ngaka leanga mafua inga whai inga le au. O le leanga o le laufoli nei e ala na tua ina whapena e lua mena iai. O le tangata mata I le malama ma le I le fia se mea tau talonga. Na te le o malama o la ita. A ita le malama. O le ita le malama. Wai ala na ita. E pe e whasa o le mea le whamon le Sagala. Pe ala na ita o le manu fole le awane I whaia inga e nau I le mālogo. Ia, a fo le mafua umana mea uma o le malama. Ia, sao. E malama lo le mafau ia o malama lo le ita ma le ita. E ala la ona ita ona e se to inga me fo le o le ita. Ala e ono tonu pe ia tali ia tonu o le fa le tonu ni te me to tisi fo le. Sao. Ia po le ia o pau o le me o ia fa mangalo mai fo kai kari sa o Yesu wa fa mangalo pau ka fa ia ko ngale o le nga o le wa e ave I lungo le ia fa pe o fa vivi ia lo tama e matua a o nen to play le vi o tata longa e le o tata longa e le ma se vivi o lo tama o foi na le pau ala o tala lo foi o le o fa tuanga to ina na ave tangata mata o ia e la fa le upu I luma malona le lo e fi tal me le fa tono le malai le la no fa melto ina alwe tu so chesi e alu tono ta longa te lo ai o tu sa o le tala noa o tu sa o le tala noa to ina malama I le tangata o lo o ita le malama le lai fa so le el to ina alwe tu so chesi pe e malama ma e alu tono ta longa e fa o ngalo ia vale si me lai sa o so tama wa le ngol me tinga ina tinga ina me la fa di el to ina tangata le lo ta alo ia fa mangalo mai fo wa so la sa mata alo mo pulpopo pe o me na le o fa tu ai anda ta alo se tu ai me pulpopo po le pulpopo le pulua e pa wa le la kapi o le ilo nata o le ia te ulu nata fa mauina fo le la tu au le nga o tama o to ino le mo ula oi ka alo la ilo pulpuli pango le ka alo ilo kama la ke ka alo le pulpopo ia esa ia wa mo puli pango le kere ska mai me pe pulpul ia nga o ia ma ko ye lo nga me wa nga ile se pulpa pe nga ma ko kai ia wa pe o ka ke va no ka ke fai kol kus pa ia e pa dia lima nga me ka o puli pa ai se pulole pe su modi ia e se mo ia ono minute te ai le tu la tolu ia a nga solo per tato por kalama fa talo fatu nisi fatu a mafuta mai lungo pe ole ea nga fo yo le YouTube ma le Facebook il tato por kalama masani ya solo lu tasi le Mapu Maia I Fale nei pa tu pese le vai fo il tato fa so ne vai ngole aso no E ole mutia e fo I
o funga o le vao Ami matangi to uruia Fia fi Lota ua ola vilani Ua osea ngaitasi Solo le fanute Tali tali le tau Amba saile upenga ia vai Ole matalau Me ifa aponga yo mauma Letu inangau Natafea ile utu Ataufau If you feel it, it's how we don't Fale, Asomua, Mamate, Ele ano Fale, Uatilofia, Famadunga se. Mai Solomona ia emana tua ole na faia oe ole atua ola asanga me io o Maia solea na etina nganga Mapu isa Aoauli Upua faata oto Apoto leloto Maua malie le atamai Le ma fau fau I mea ma leo leo ya oe le fau tauta If leo e sau I lo Fale Asomua mamate ele ano Fale uatilofia fa Manuia se mai ini u eta
ona le ua va ya tu ilunga o tatu Fesootaiga ia o le ua mau o tatu Fesootaiga lelei ia na le mea titia mai se foi o le silfonga le radio Samoa taslima i tolu a mo mai New Zealand au kilani New Zealand ia o le tatou paanga ia o lo ua mawhai o na tatou tausoa whaatasi ifo tausoa nea le au nanga ma le tautua aua oe le tunu ma lau whaafonga anga ia o le melea ia o le atu sa o atu roa tatou whaasalonga mo le Fesootaiga ma New Zealand le taiminei tia ia amata mea tuia lo ma leo whaafeilo ai atu whaafetai i le alofa ma leanga le lei o le tatou tapau Soifua ia o le fo mai o na mamori i fonga le tatou whaamanu ma le whaafetai whaapolo ma le whaasangi ia e whai ei tātou o fisa whaasara lau ma sui o le atunu whaafonga ia i le whaafetai o le anga le lei o le tātou tapau sili ia ona o le Soifua Manuia i le nai tū ia e meise fo i o le nei aso fo i lo mātou fo i au mau atu i nei o le avano o tātou maua ia umanatu ai ia whaatalo whaatuia ma le nganga whaalolo tele i lau te leinga fo i o lo foe mai le tātou porukalama ia ma le au nanga a le tasilima iwa tolu a mo i nā i le tātou tunu i au kilani New Zealand ia me lea a talofa ma lor Soifua Manuia te tono o le nae Manuia mea uma i le nai tūlangi ia e whapena fo i mātou i nei. Alo, tātou, tau whai whamalo ia le tai au fau, man le tai au mātongo fia i le lofa malanga le leo le tātou mataisi le langi, tātou ave pea le mua ma le vi inga i le tātou watua ua o ia o tāpena i fwere nei lau lau, man le iaso mātongo fia pe ona mawel tātou whilo inga man tātou Fesootaiga, man lava iaso si e pa i mali le iaso, ia, vi ia le li, mea wai tāpena ina mo i tātou lana whanau, maua le lua Soifua lau le lei, maua sa umalosi, mau fodi Soifua Manuia o le tātou watunu ma tātou umalo avea nepo kalame ma na ala leo whaongolongo. I le lei tai au mātango fio le li, ia, tātou avelo le vi inga mal whaatai le tātou batai siri langi, tātou tau whai whamalo le lei tai au, ia, lau Tofa Sagala, a mese foi, ia, le a fionga, ia, po le toi utai o le tātou a poklame le a fionga ia Petelo, ba lo le Soifua Manuia le foi tai au? Ia, whamalo te foi lau Fetalaiga tia. Ia mai se le whaafonga tāpua i mai le tātou tunu le nai tua le kelope o lo tō lala ma papa Aoauli. Talo whaati foi le au whainga nuenga i so se whata whaitaulanga. Ia mai se ia tupu mai a mata mai lama i maunga te Tele se i pā ia maunga la iti i le nai tua le o le kelope o lo tō ngā lulue ma puno wa iai whaafitai le tua o leo o maua le nei a wanoa ma le nei lao lao tātou te Sila whai ai i lungo o walesi whaasalau ia po le mea foi o loe ngalue mai ai o le fia mai ai po le a ene ngō lau polkalam ia malore Soifua tia Malo le tai au fau ma le aso mātango fie, i lawa no whai atu tātou whai whaamalo pē le anga le lei o le atua. Ia, Sagala o le ae tau ngalo le toi ina, ia le ingo le pokalame o le Mapu Maia i Fale nei, e mawa ili fia. O amarko inga Sagala. Wa sui level toi ina, ai fo o sui o le kaua mākou, le wanga i mai le mālulu, ia ua kaua o ngā se i kako o i se kaimi, o kaua o pasasor ko inga e makua inga ia Amelia ma le vaenga ngai ngā ua fo ia ko inga ngai ki si le fia o ka makua kaua nga sue le mea walu la ko Soifua la le pe ona e siringia sa le lei malo whaftai Sagala le vai le lei o toina e pau le maunga o tau whalongolonga tua le tau le nei pia ko inga o kau ngalo e me longa mawhau ia e lei o le ufa manino la le vaenga malo fo ia tio le vaenga le lei o toina i le nei tai au ma le vai aso atoa na avel toina lotu Sagala ia o mole siringia o tulanga le ia le asa e whaafonga nei sa whaitau o le toina nei le tusi whaitau o le tatu tapu inga whaafitai le atua le nei tai au ia mau le alavala o lo oiloa o le leia lo na mawhau pa o le mea sasasi ana upo na o le ngutu oso hoi o toina ia so ia au la ititi ia o le alava o lo Manuia mea uma i tūlanga o le ngāso longa ai o manatu tia ia po le aso ngalo ia o le tātou o i tūlanga fo i o le tātou fonga i tūlanga a o le amatou amata mea atu ia i le aunga au tū o le tātou Fesootaiga ia o le longa fo le tātou atunu i nai au kilani New Zealand ma i nai le nā tafa o le kelope ia i mea fo i o tutupu ma mea o le atutupu ma fuafuanga o le anga i o le lumanai ia o le au maua i tutono le malo Tele o Amerika.
Ya, la fotuia le lua. Va se lua e amata mai ele tatu poklama le tai ma nga fa lol. Whawhtai. Tai. Tala o mea tupu i le loko i mātou nei i California, Amerika. Asto na in te nei, sa whaatumlia ai i a stasi fo i o pakatele lava o le Jordan Park, i tono le Ayo Long Beach, sa whaatau nui nai le Pacifica Islander Festival, ia o se urua i taimi lea ua mawhai ai o na whaatino lea mawhtanga, ia po lea fo i whaamoemoe, ia i motu ta itasi o atunu o le Pasifika ia ufi ai tātou, Fiji, Tonga, ia Niue, ia ma atu motu uma al Pasifika. Sa whaatumulia ai ia le mamalu tele o tangata Pasifika, ia e maise fo o le tātou atunu, ia wa o i lātou o lo o foe matautai, ia lea whaamoemoe, ia o alo matama whanau lava al tātou atunu i Samoa nei, sa whapeo na vai al whaatumulia, tele fo i mea whaatau ai, ia o loa o taulima, ia maise o nisi o loa e mo mia lau tele le tātou atunu, ia manisi fo i uso a motu o le Pasifika, sa whaatau nui na i lea whaamoemoe i le aso tōna i na te anei, sa whaatumulia ai, ma ua whapea o le whaawawina lava lea o lea fo i whaamoemoe, ia o le ai, ia mo le whaawawi tausanga o lumanai pe a tāla soifua, iai le ola ma le malosi. Ia, o le tūlanga o le whaamai i nei, ia o lo ua pea o na tā ua tia i tātou Fesootaiga i le tuanai, ia aia ona o le atunu e lasi ma tele ia ona tamau ainga i tau fōmai ata mamai, ia o lo o lātou mwhai lava ona o lātou sa ilia vavea tonga fitinga, ia e mwhai ai ona fina wina fo le malosi o le whaamai ma o le talala mo tātou, ia ua tui titia nei ia le alanga ina o le maliu maleoti ia i tūlanga tangata nu o Samoa i te talawhatai lava o California nei e whapea fo i nisi stete lata mai i a California ia ona o le whaamai ma o le atata le lei lea o tonga fitinga uma i tūlanga o tui ia e meise fo i o whaasara lau ngā le malo ia e meise fo i o stete ta itasi mai tū malo ta itasi ia o lo alanga ina i lava le whaamanatu ia o le puipuia o tangata o Soifua o tangata uma ia o fiai ma o tātou tangata Samoa ma ua tūla i mai ai le taimi nei ia ua whaale ai nisi o maliu ma le oti i le tūlanga o tangata nu o lo au mau i California nei ia i le tūlanga o le malosi o le whaamai ona o le tūlanga saunia le lei o na puipuinga. Nisi foi a tūlanga ia o le tūlanga o le soau ia mātou ia pauna o le mea o lo whea ngai ma mātou i nei o le taunga tāntele o le mātou kisi ia o le ua toititi a ono tāla, 5 tāla, ono sifuru ono, 5 tāla, iwa 5 ia i le kālone i nisi vaenga ma nisi vai panoa o le nofo tāla whātai o i nei a California ua matuata un tāla valea tau mō mātou ia e le o se tūlanga whai ngōwhia i le taimi nei, ia o lo mātou whai mea whaalongolongo lava fo i le tūlanga o le mātou stete i California nei, ia i le kovana o le mātou stete, ia i le tūlanga o le aalua i lalo lea vaenga tā ua o le soifuanga e mese lava le suau, ia pau alona esenga mai ina, ia o i nei, ia e si i ar suau, ia e le mwhai fo ona si i māwarunga e alta ua le soifuanga, ia ai ona o le atunu o le meli ma le susu e pei ona tā ua i le soifuanga whaatangata mātutua i nao naso o lo manuia mea uma i le South inga foi ma le nonofo ai o le tātou tangata nu paulava leo le mea o lo o iai ia tala mai i vaenga ta itasi ua tā pena ona o le taunu mai o le tātou au ia ma fia fo i le tāpua inga California nei ia i le tūlanga wa ausia i sia tātou manu Samoa i le tā longa o le vaiaso taruai ia ma langona i lava le anganga fia o le au tāpua ia moli mai fo i nisi o lo whaanga ma nisi whaafetai o nisi i le tātou ofisa whaasala lau ia ona o le tā longa mātango fia na alo iai ia le tātou au o le manu Samoa ta itua fitu. O le tūlanga o tālonga, tala o tālonga ia mātou i nei, ia o lea ua o taulimaina ia nisi o finals, ia po nisi fo i unga o tālonga o le vaiason te nei, ia e peo na whaafonga iai o le tālonga kirikiti o lo whaawawina nei, tono le stete o Tacoma i Washingtone, ia o Aoauli ma Aoauli e peo na o liki lea o lo i lalo tainga, ia whionga ia tio Pesasa, o tala nei o tālonga kirikiti, tālonga i le vā o aua tamaitai, tālonga i le vā o teine o le whairo i mauso, ia ma teine o le 5 star, Manu malo teine o le whairo i mauso 5 a lātou ain taina turina i le teine o le 5 stars, na o le fast food o lātou ai, tula i mai Manu malo teine o le whairo i mauso i ai 5.
nisi ta'alonga lona lua ta'alonga teine o le vaisa ia whengai lea ma le teine o le matasaua Manu malo teine o le matasaua ia I ai limas fulu I le fast fulu ma le fitu limas fulu I le fast fulu ma le fitu o le ta'alonga li'i ia manu malo fu le au a le 5-star boys ina ua le mfai ona show up le au a le Rhino boys ia manu malo ai le 5-star boys I le ta'alonga lea I le malo fua o nisi o tatou tala I ta'alonga ia e pe ia ona fai atu I le naitu o lo mfai e awa ina mai ia tala o tūlanga o alo ma tama whanau o le atunuu ia o lo a fia I tutonu o tala I ta'alonga le malo tele pe o le NFL ia o lo wa a mai anei ia le tūlanga o le season a le NBA ia ona whapefo ona wha wina o nisi la lea o tala wha maumawina I alo whanau o le atunuu ia o lo I tutonu o le NFL o le sunga ia penei Seawall o lo taalo I le au Detroit Lion whātau sanga sa inialan kong kalate whātau sanga ia luas fulma le 4 miliona o le sunga ia Marcus Mariota ta au le au Atlanta Falcons sa inialan kong kalate lua tau sanga fulma le 8 miliona o le li o Jordan Mailata ta alo I le au Philadelphia Eagles whātau sanga lan kong kalate ia onos fulma le 4 miliona ia o le sunga ia tua tango vailoa ta alo I le au le Miami Dolphins whātau sanga lan kong kalate o Sainia tolus fulu miliona o le sunga ia T. Forest Buckner ta alo I le au le Indianapolis Colts whātau sanga lan kong kalate Sainia valus fulu ma le 4 miliona o le sunga ia Danny Shelton ta alo I le New York Giants Sainia lan kong kalate tasi di tausanga tasi points fulu ma le 2 miliona o le sunga ia Chalani Tavai ta alo I le au New England ia Sainia lan kong kalate I le 2 tausanga tasi point valu miliona sunga ia Frankly Yuvu ta alo I le au Carolina Patna Sainia lan kong kalate 2 tausanga ia I le Seleni Eva miliona ia male sunga ia Mike Upati ta alo I le au Seattle Seahawks Sainia lan kong kalate mo le season 4 o lo manai nei tasi di tausanga 2.5 miliona o nisi na o alo ma whanau o le atunuu ia o loo I totonu ia o le a yeis taimi ia o na whaao mai lea o nisi o totoe o loo sa ili pe e tato ofisa whaasala lau nei ia mo le nofo si le fia e le tato o atunuu ia o le tawawa mea ina o taleni ma mea alofa ia u fo ia le atua ia alo ma tama whanau o le atunuu ia I tūlanga tau tālonga I totonu o le malo Amerika nei. Nisi o tala o tālonga e pei ona o le mawila taimi nei ia o lo wha ngā solo taimi nei le season o le NBA po o le tālonga basketball ia o le o tātou o I finals ia o semi-finals nei le taimi nei le Golden State Warrior tā alo ma le au malosi a Tele Mavericks ia o le ua tolu ia malo a le Golden State ia I le tasi Tales ia ma Boston o lo ta alo ma Miami Heat ia o le tu le mai su nga finals lea o lo tutusa e ta I lua malo ia ma o au nei e fa ia o lo sa ilia ni au se lua ia e sueina ia le champini au tu ia o le ipu foi o le season a le NBA o le nei tausanga o tala ia o ta'alonga ia ma nisi o mea o tutupu I totonu o le mātou tala whātai nei o California ma Amerika nei ia wala whaafonga anga malu Samoa a o ia tia upea le avanoa o lo momori mai ia lo whaanga o le sunga le presidente o le likirkichi a Samoa I totonu o le state o Seattle I tono le ayo Tacoma o le fionga ia tio persasa ia mo lau te lenga mauti tia malfaltua ia Beverly ia o lo tele mai la ua ia mo lau te lenga tia ia male au nanga le tatu li tio ina o tala ia mai ia manto I nei manuia lau whaafonga anga Samoa. Alo whaatai le whonga I lau Tofa Sagala le futai au le putia mai ani si whaenga I mele tupu tono le malo tele Amerika ia whaafonga foi maltoa ia ta fai fia kilo pe lenga te fo ila tau o lo alalam papa au I nei au te roa tūlanga I mele tupu tono le tātou tunu.
o nisi le o vaenga pe ona yai matou inei i Aotearoa, i tapen pelanga foi pe ona yai. Ai se ia se mamua tu lava le tatu tala le tau Sagala fa pe foi i le lua se lua le nei tai au. O winga le tau ya matou nei matua matango fie. Moni a leua yai matou le tau malulu ai le i longa lava. Ona o ili ma ini o le malulu pe ona masani ai. A o le lava o whalongoina lava le tau mafanfana. A o lea ua yai matou le leso matango fie pea le sulu le lao. Le rofa le atua ia te tatou pe ona tatou yai fi au foi manga luenga. O nisi o mea lo tupu ya matou inei o lea ua amata tapene pera foi ia le fono fautua. Po fono fautua ese i tu malo i New Zealand nei. Wala vale alo atu mo le whamanatuina o le ono sifu tau sanga. Talu ona tutua tasi li tatu malo Samoa. O lea ua whamaoti nisi o vaenga pe ona inanga o le sisi ngā fua. Ia i nei i au kilani. Pe ona tapene foi le fono fautua. O lo iai ia le fionga i le konsula le tatu malo. Le fionga ia whaotori pene pongi. Ia mai se foi ia le sunga ia pali i la flapeo o ia le o le teitei fono. Manisi o tamali i. O i latou o lea ua mawhai. O na latou tua whaatasia ia la lea whamoemoe. A wale whamanatuina o le sisi ngā fua i te tonu lava i o au kilani. O lo iai fo i male mautanga whai au so whaatasi. O lea fo i lo ngā lue whaatasi tonu o la lea fo i whamoemoe. A iele manatu o latou lea la lafo iele pito la au la usalivi. Latou te usia le taulanga mo la lea fo i aso pe au o ina tau nuu whamoemoe i te tonu au kilani. Ese mai lai au kilani. O lea ua iai fo ia isi tu malo i te tonu lava ni usila nei. O lea fo wala tu Fofogaina. Nisi fo i po kalame wha pe nei. I te tonu fo i o waenga po i tonu i tu malo te tasi i no fuanga fo i lo no fuai po ala lai latou. Lea fo wala tu tāpena i nai i a nisi fo ala tu po kalame e wha te tau lava i le tutua tasi o le tātou watunu. O le pitonu wai kato lea fo ua fofola la latou fo i po kalame pe ona iai. Whamana tuina leonas fu tau sanga. O latou po kalame o umana Fofogaina ia ma e whaapea e whaaso le latou whaamoemoe. O se po kalame tau a tere lea o ifoi, leo i loai. Le loto Samoa ma le anganga Samoa tātou tangata i tono Aotearoa. I le latou tau mawhai lea e whaamanatuina pea le tūto a tasi o le tātou atunu. Ai maise o le ono se furu tau sanga lea ua tātou sa oloto mai ai. Ta ua le fionga le korisula le tātou malo le fionga ia whaotoira pena pongi. O lo iei se fofuanga e malanga mai le afionga tamaitei palemi o Samoa le afionga ia fiame Naomi mata afa ia mo sana malanga i filo i mai iei le tamaitei palemi o New Sila. Ma o le whainga malanga o lo fofua se malanga mai manga ia tuai i se tasi fu atunuu o hora mo nisi o fonutanga o takta ia laulangi. Ai ua lava se malanga ua ta ua o le amawhaiei o na awhiai New Sila nei. A se tala fia lea mo le mamalo le atunuu o lo au kilani. O tau sauni atuai se avanoa e fia whaila i atuai le afionga tamaitei palemia a wao se teimi mua lea. O leo o malanga mai ai i New Zealand nei, tanu mai ona toa fia o ia avea ma palemia tamaitai i te tono le tātou watunu. E sele mana ia fai o lea vaenga. A whapea tau nuu na malanga mai le afionga tamaitei palemia, ia maa fia fo ilau whanua o kilani. A tonu o se avanoa po se lao le leilea o le ama whai ona whaila i atuai le pa ia ma le mamalu o le tātou watunu. I le tātou palemia, po le afionga, i le tamaitei palemia, ia mta afa, ia fiame na ami mta afa. I lona tula i mai, o io se palemia mua tamaitei te tono le tātou watunu. O se malo whaalangia, mo le whamanatuina le tutu atasi o Samoa, tāru si eia le lofo le li, ia tau nu male Manuia, ia la leo whaamaimoe, i le malanga mai o le tamaitei palemia, ia na whontanga, ia ai tau le lei male, ma le ono sifu tau sanga le whamanatuina le tono au kilani. Ia o le avanoa le leilea, o la awhilo ia tueli tātou watunu i le tamaitei palemia. Ia o se mitabitanga nei a mātou i nei. O le amoila avanoa la awhilo iai, ia talo pele lofo le li. Ia maua le lao, o le amawhai ona whaatasi mai iai i le tamaitei palemia i tonu, fuafuanga i tonu i nei a tunu pei ona iai. O le sia tātou tala, ia o le ua amata na mawa ia tu ua si le tau o tusi folau ia mātou i nei. Ma o lo ftau e nai o no fa au pea ia le si atu ilunga o le tau tu folau i le lua tau sanga o le manai le wala ia nele si tanga i le se lau i vaiva tala ni Sila e fai iai lau tu se folau o le tangata matua se lau i vaiva o le tau sei mamua se lau i vatasi na iai mamua ma o le aonga o le tu folau e se fulu tau sanga le aonga o le tu folau mo tamaiti o le sa iai ua se lau se fulu matasi sa iai a o le wasi ia tu lunga se lau se fulu lima. Ma o le aonga tu folau le mo whanau e 5 tausanga.
ia fuane le yaso mani vai taimi o le pipisia i le whaamai ma le vai taimi o lo iai tātou le telo me tupu ia ale fu si e lunga le tau o tupe whaalu a wā lava whaatino ni ai me se lava la tus fora o le tātou se whao iai o le ato si tia fo i a mea o tau sanga fou i le lua se lau ma le ono tā la mo tangata mātutua ma le se lau lua fulu mo tamaiti ia wai vai ia le lava e mingo ia i lunga le lava e la i lunga skepu piko i lunga Fai mai le sui le mtanga luenga mta upu whaalo tu i whale ia Jan Tinet o le si tanga i le tau e mafua i le whaititia o le mana mia talu mai koviti. Mo le toititi lua tau sanga tapuni ai tua o New Sila ma lapta i ai tangata i le whai malanga atu i atunu. O whai loa fo i le mtanga luenga e le tau mate o le ato e vai le si tia o le mana onga o le whai o tus whalau i le taimi nei au wā o lea ua toitala i atua o i atunu. Ya o nisi na vai ngapi ona baba ia tia nei vai time. O le tūranga leo le si tia lungo tus folau. O le ua mata te tala mai feo inga tātou malanga atu malanga mai. Ya ale fua baba ia tu. O si tia ai mali tau tus folau ya mato i nei tarusia. Ya alu ya atu e pa uia nei si taimi ia le tau tus folau. O nisi na vai ngapi o le tupu ya mato i nei tatu se mai matu talonga pe ona iai. O tatu tala i talonga pe ona iai le fai unga o le lava yaso. Ia pe ona whangasola pea ia le supa ia mato i nei o lo iai au Australia, au mai fiti, ma le au al Pasifika, pa pea fo i ma au i New Zealand nei. O le vaiasa suma le whape ona iai, Crusader le ta alam Fiji, ona suma tasi Crusader tolu i la fiti. Reds, ta alam le Reds o le tasi leo au Australia, ta alam le mana Pasifika, o le au lea le Pasifika, e le veai fiti tonga ma Samoa, Manu malo i le Reds, le tolu suma le wha, i le lua se funma le lua le mana Pasifika. Se bale talonga Chiefs, tasi au New Zealand, ta alama le Force mai au Italia, lima suma le Fale Chiefs, Manu malo le Chiefs, lua suma le tasi i le Force. Hurricanes, o le tasi le au Wellington, tona New Zealand, ta alama le Rebels, tasi au Australia, Manu malo le au ale Hurricanes, fa se funma le lima, i le lua se funma le lua le Rebels. O au le Brumbies ma le Blues, o le Blues ma le Brumbies, o isi o au o lo ilunga i le pito ilunga, i le top 3 pe ona iai, o se talonga mata ngo firma se talonga mata ina talonga lea, sa bava ai po le tūlanga o le a se e le Blues, o le tasi leo au kilani po le tasi leo New Zealand, o leo lo pito ilunga. Peitai, uma talonga manu malo le Blues, lua se funma tasi ai, ili se funma le iwa le Brumbies, o le aua au si Italia. Se bale talonga ale Highlanders, lena ta alo ai, bale Waratahs, ta alo le Waratahs mai au Italia, manu malo le tolu se funma le lua ai, i le lua se fulu ale Highlanders. O le Highlanders o se tasi lea au i nei i New Zealand. Lea la te wawa i atu, manu malo le au le Blues a New Zealand, manu malo le Chiefs a New Zealand, manu malo le Crusaders a New Zealand, Hurricanes a New Zealand, manu malo i la talonga ma au mai Australia. O le au le Waratahs ma Australia, manu malo tasi, manu malo fo i le au ale Reds, mai Australia, i le la talonga ma le Mona Pasifika. Ona fa mai atu ile matu tale talonga, le tu mai atu e tasi le vaiaso, o le tamsanga le lo fanga solo nei, ya ona ilo leo le au o le a se mai le sampini, pe ona yai malatua o talonga ia, o le sa fia mai mal au Argentina, ma au mai Afrika, taluai ona le pipisol fa mai mal vaenga sa iai na mafua ilo na le to va ayala ia au ye tonu ia i talonga ma tamsanga le pe ona fanga soloina a olea wa bawa ilo ma le noa e faiele au le Pasifika fa ta se fo ile mal au mai fiti le wa ofi ma tonu le tamsanga la lea ia le wa mafuai ona bawa le au Australia bawa le au bawa mai au New Zealand nei ma le tasi le au Pasifika fa pe fo imale au mai fiti. Ya o nisi na vaenga me le tupu ya matou nei ya te roa malenga fa lalo Sagala ya fa pe foi ia le au fa fonga foi le malotele ya va tsi ai mamatu tala talonga pe ona fa fonga bai le vaenga le tayau Malo. A malo va tai tia. Le fa ua manino foi la matou fai tau atu ia a o talamai ai le lei ia le tulanga o mea tupu ina i lo to no pia iai ia mai memori atua o le nganga whaafatai lea ma o le unga autu lava lea o Fesootaiga e lua ina ia mawhai ona o tātou whetuna i pea i tūlanga o le Sila fia e le tātou o tunu whaafonga
ia o mea o lo tutupu i nei e whapeaina fo i nā, ni nei la tai ao, ia mori atu le nganga whaafitai, ia o lea fo i o lo whaalongolongo atu, ia le mamalu tele o tātou o tonu o lo nopia i tua mai o New Zealand, ia e pei o mātou nei a Amerika. Ia, mamori atu whaafitai lau telinga, ia o lo o whaatino lava ia o unanga uma, ia e pei o na whaafafonga iai, ia le mamalu o le atonu i nei vai le aso. Titia, o le tūlanga fo le au i se mea o manatu ina ia le alo vili mai pea o le angol toi ina fa le toi le fo se fa longo ai le ona e vili mai ia ona o Fesootaiga le ia le alava e mante i tau i toi ina se mea o manatu ia tatou ina e ale na Ioi, pea no whai atu Sagala le amatanga o tātou maftanga wa wai atu a ngalo me le to ina. ia Ia, o te lo fo i e le to ngā whatia le to ina o na whea wat. ia Ia, ai, o te lo fo i. O le to ina ua, e le to tusalo na malos. Ala sa wai, o le leile kau samir ko inga. ioi Kere ke le ar ko inga nga ai me ai sai nga matu le fa fonga nga le tunu ma lo telenji tia ia a ba ko se fa skalo ia o se lo nga paru le sipungi ia to ama fai le o tau to ina ai o me ai segnale ia wa vo lo nga ke si la fiera ia si o ka ko kama ia o kama o sainga o ko inga o sainga ia ngo te o bo de ia le nga mo mai o tala ia fai o le ka fa sainga ko inga Ia, whema ia. ja ang giao vô vô trẻ tôi tin lòng muốn chưa cho bọn bằng cái giả Papa. ia o lai fa me kia po le fa sa mor changcha ole ngo tia oi ia o le ko inga o fa sainga nga o lo suafa changcha tia a ia cũng giống ngô muốn chứ giả kero kele ya ke o mane nga va en or ka ko kungu oro ko la na nga tu bondo inde ja o ja inde ya o e kau malama e uso Ia, le whai kau whai ba kau fiei lo atu po le ale le meanga whai ko inga. O a mai la ua, o le sainga long ko lua. lai fa mai kia po sainga lo ko rua ang din ya ko do ko da ya so do mo do ye a fa sa mo la o le o ke ko rua Oh. ia la nga Ia. le fa upu a tolen ko ki a ko lima mingu ke fa ia a fa pu nga ua o ti lon to lua Oh, whapea mai ko inga ua koko mo lunga long ko lua. no cái giờ nhìn thấy đâu đâu không gì rồi một đồ ơi Kalau whai. a mai ke kalia ai ki nga chẳng ngồi vậy alo tia Ia, alo. ia a foi le sa lo me le ke fongi Salome. e ke fia kala ngo mar ko inga Ia. papa iya ke la fia kala ngo mai a oi iya mai xem mà cái ngồi mà kia caro phải cama iya caro phải chia Papa, o a mai oi. Orea Manuia le angalelei ma le arofo le atua io ia mai se maua ma se kamoro le sio le ma ke ngopo ai ngeima wa ia ku ngai ku kako maftanga O pai la Salome. le lo pe ko sau pe ai o ngai nga ma averia Oi, mai ngai ko ngau pai la Salome. E ke luang ngofo nga. O ngau lu ko ngofo ma Salome. ngara ku saro me le skofi ngo mo le aku ero le sio masangara ingar bara ale ya le ra wan aku sikenge nga mako masangara mari ako mari fa tonu de fio nga ya mari ne ngoi yo por fio nga yo ya que fia sau kia Ia.
ngau kau le ala kwa nga fa men ngulu ko ngofo masalo me ngau le fi ala kwa ngau ko ba kusalo me duang ngofo Voi karo fai. Ia mawaronga la fo mai leo mea whaka skenge. O ia sikama. Io era ngai waka unga kara wa ingai mea ngā. Io ele ala kusalo ngai leo mi mea mao yo mo mi mea mo wa ingai. Io ele ala kusalo me bagi bea Ah? ele ala kusalo me bagi bea Ia e pura o kou pera fo mai e vai ele a fonga le pusa meri e sikamo sa vea era fo mai Ia. ai. Io Ela fo kule ka ngosa ungo fie. ela fo kule ngosa ngala E ai la fo mai pelonga ingoa. A mai pera ia sangara le la karaka mai i pusa meri i fa meri. Nge ke bo kango sangara le fa yengi meri anga i mea ka whaka sikama. Io kalo vai ko inga sa ngala ngai malusi ale lor ko inga Ioi, manosi. e maro si aro ka kingo a o le wharongo. Io Le ai, manosi ko inga. Ia mai sia o le manosi anga o ko inga o le o se kupe. Ai se kupe o manosi ia pe ale se kupe pe ufa le fia kalangoa mai ia o menga e alo ia lo le sio e ave sio nga anko le pinko ma. ore au ke maro si le meo le kulimi ale asia. Io nge aro ka kingo ma. Ka wharongo ai a o maro si dava. Io kalo vai ia maloa sangala o ngai palu me ko inga po ngai fa nga kai ngifo O le palu o ngisi foi kami mo ko ikoi. A umanga palu o ko ikoi. ora ave o ka ngi ko fa fo. Io O le fa ko a umanga fa fo o ka ngifo fo le ngi ko inga. Ngale yangi o ka ngifo le si vale nga ko le lua vai so ka luai. i Pa ua inga nga ka sengi ia le la fa ko a ko e maua mai ai si ngifo fo ia nga wa si si mai ai. O ngifo ko le ai o fa o ngai ko inga. kalo vai ko inga papa ma fa ngau kala ngo ko ilo ko lua ia karango mai e sau i ke fongo re fio karango mai kia. Kalofa. kalo fa di kia wa mai oi Ele ai ole ai mau ia mau marco inga. kalo vai Awa mai o ko ma se o ko do ma ngai ka mai ki. ya la vai manguia wa mai o lua le kau Ea? wa mai o lua le kau Ele ai. Awa mai a se o ko mo ne anga ngalu ngo fo sa mo e so ra ko inga. ala wa mai wa mai wa mai fa se mai kamaki Ngai ala ko ma va ko ngai ka mai ki. ioi E fai ma va ko ngai ka mai ki wo fio a ko ngai ka mai ki me ngai ke ai. na Awa fo ke si po le kala po lo ko ngai. E wai le fa si fa finge ko singo ko mai ki pe a ku. Awa fai le ko ti vos. wa ma Ah? ia nga fai mai ai o nge o fakai kai mai o ki fakai kai ami o lo kama la le yo la ia me nga o ka ngo ko lo kama e le yo li ki nga ngo fo le ye ko inga Ia wa le fa wo ko fai le si ko lu sangana ia. o Ore ko ki lu o sangana. Ano fai o le sininga wa umanga fai poi po ko pen fa finge ia le ngai le o ilai sa mo e Le ia ko fa ia ku ai. io la mau como fai a o mai ngai ke wa ma ko ba ku nga ke o lu pisa i ma sin fa finga nga. ya ke fia sa ko inga. ia ke fia sa wali ki ke fia sa nge ku nga ko inga O fea nga ke ia o hotara po papatoe. o tala so ma pipatoi ma ko fali le ko le ulu luma Boy, o nga ko ke luma fale nga luma. ia me le au ka fale le pale le loku Boy, ye le o nga ke la kara ka farsa ko anga le loku mo. Ma ave nga ko ma ke farsa. Ya o sa nga la o sea no se loku nga o nga le me le fa ngai. Yo ke ofo vo ya wen nga ka mo sa nga la so le le fin fa ko nga ka ko dua nga e Yo kalo fo makua Apa?
whakani o le karangoa mai a kia kia. Koe karangoa mai fo na karangoa mai ska mai mamao ne mea na e karangoa mai. O nei nunga o kilangi. Oi, ia. Likia fai kuia nga kamo sa nga le kuia nga mea. Mengi vulu e. Ia, le wa mango fai ai e a fai nga le kuia ngai mea o le mga o kene mo mo fa fuge. Yo. Ya, eso ia, nesiri nga wifi poi poi. Yo. E fai fa le lazy fa finge ma sia fa nga. Ko fianga ia sia bo fa nga. Ya wa ko me kia ngo so yo ma ku fo ko me kia ai wo fai ka ko du. Iyo le ko lu mal kau ave. Oi. Ya le. E fe me ko lu mal la kau ave. Oi o ese so ave. Ia la kau ave lesi. O fera ave ai. Ave manga. Ave kau ave manga. Pai ngai ke wa ave ke wa aku fai maso se mea e mea ngai ke nele maso ngai o kilangi. Ke wa ai se maso ka mai ki ngai. Yo e. Le ai lo fa sa ni ko fa ngoka. Ko maso sa ngala e ngai. Ya aya. Ya me sidi ngai manguio ni kia mas ko inga wai doa. Yo e no fanku. Le no fanku ko inga. E koe ku ia papa e fa ko fa papa e ama. Ya ko lar ko inga. Ia kia. Ia aro faku si o ko rua ma si o fa ngau vai kamanga wa vai mai ave. E awari ave ku pe ia o rua ma. Ko angai ave papike mama, papakiso ma. Yo e. Papa. Papa. O falongolongo aku le likia. O ese le la kikio likia ngolongo fo a. O si kenya o likia renga ko si au. Oi. Yo e mai o le ai ko fa mai pe querero ai pe mo fa mai pe le ai. O kama makua le likia le makua le o ko ngoho ar ko inga. Oi O ko ai malang kama. Oi kalo fai. Oi ole kama nga le uso papa. Oi kama nga o ko ngofo mo. Le o ko fa po ar ko inga ia kama si finge. O winga nga o kama yo sa nga le ko ngofo ma fa kilo kama ki. Ya o ke fa penga kia. Papa Manu. Vea mas kama o le Manu. Vai o le faku ia foi a quem é masianga fangau. Yoi, ya vai ko le kalango me di kia lo fa ya o kausi le lei oi. Yoi, e moangi volu inga. A ke manga ngi vulu. Yo e fai ele fara a ko lu fai ke o farenga. Yo Ia. Ole. Fai ya kia mangi volu. Ore se va ku ya sangala ke bongi. Kala ngo o nga o le a fo le fa ya ko me no internet. O a me nga fai no jo meso le fai ko e fai le. Ke tia ia nesi na wa mala u fa longo mai kala ko inga o ko inga ngi ia wa pu e ia le malu ru ke ro kaimi. Ia ola unga lu ngale fai a wa ia ko pe wo ia pol papa ku ho le ia vave o nga mafakuar ko inga ia ko sa lo ko le masa o nga kala. Boy. Nga kangi, le pusi nga kangi. Le pusi nga kangi. Nga kangi ko ngola pa fango. Aulan me nga fai mai le pusi. O nga fai mai pora nga me ke ru ka ngoi. Nga kau pusi. Al nga foi o so mai si pusi ke lenga le ku nga foi fai mai foi langa. O nga kau pusi a nga ia fa makala yo ka maula le fa no merka fa pe yo kamisa e ro pusi le pisa. E fa ko le pusi e ko ngola ko fe a kango. Ya o le fa mer ko inga e a fo le o le fa mai pusi o ka nga ave o ka ngi fo saka. Ia le fo ka mer ke fo ngia male ko ia. Ia. Papa.
Whakari o re wha pusi re whairere. Ia, Talo vai se ko re ia kau fia. wha pusi o whangau. Oi. Ia, wako se kouka mai pusi. Ia, pe ama fai ngā mai a mai la se maka mai pusi ele mo se pusi ngei. Koi ka no whai. Ia, kau mai lo e dress ia sangara e la whakuangi pusi se lua. E fia ia lika. Mata. Oi. Seka ngako se mere ka mai pusi ngane kau so fafo. Au e te whawar vare whakangi sia me o ngai e ka wo mai ai. Ai e ka pungi mere kia fongi o le kau ka se mai ka mara ka lua ia. Ngai ko inga i le saungo le pusi. Se pusi kolo ai pa se pusi o makua. Ah, Se pusi kolo ai pa se pusi o makua lau pusi. o le pusi o le ko aora. Le ko a kawa mai fafo sianga whangau. Io e lima nang koro ai o ke ro pe ongo pe fiku me o le ai wa mai ya. Ai pe uma o maka o ko inga maka o ka mai pusi. E so ai le su o sangara le si pusi. Ke ro ma sia kari o sangara le O le pusi. kumua i uma o ko inga kumua o ka mai pusi e lima ia wa mai ngai faf. Oi. Ma kele kola le pusi. Ah, Kele kola le pusi ngai a me fafoa. E laki pe a mawhainga mamuru aku se ka mai pusi o kolo inga le langa o le pe uma o ko inga longo inga ia wa ko inga i ka mai. e pe ya o maka sangara maka o le si kama e pusi le so fafo. Ai le a whainga a maua o mamara koro e pusi o ngā waku leo se meo i ngā ma o kou, pe a vai e le pusi o ngā ia o kou. E fia si o e fia so o fingele. Papa fia so o fingele o ri kai mo pusi. Ha? Fia so o fingele o ri kai pusi. E ai o kamare o sangara ngofa makau ai ngai mea o va venga whanga ngau. E? A fela o yer kama pusi. Ha? O yer kama pusi. O ia le kau kalako. E aru le loko. O le ka maa o ngai pusi o ia le o langa sunga le saungoa. Kau kau ai sangara marga par whakongu ngai. Le aka ke ngofo e whaasao ngai mea. O le au kou iloa uma fōringa ma leo ka mai pusi e peka o le ka maa o pusi. Ia ora ko e sa wa po ia le si fai pusi le leo. O kaula. Kaula. Ia o kaula le ngofo whanga ngai mea. Ke le ropo rea le ne whanga ngai mea ma le wawenga koko. Kalo fai. Ia wa fai langi kuia lua pusi. Ah? Wa fai ngi kuia lua pusi. E whai mai pau o whaingi kui o au pusi. E le ka kuia. E ora la koi me o vai da awole a me o pusi. Oh, Kale le ianga i mea a whaka elengi er ko inga pe ia o lai whaka elengi. Ka mai e whaka elengi er ko inga o ngai pusi. O masang e a se kamasang ala le la unga mai o me o vai la au. Ia e furu ai a unga i mea io e. kalo. Ya malo a me sila ngai. O ia maka i o pere fia mausang ka mai pusi. Ia, o le mako ke manga ngi pusi ia so ngalavi. Nge ke o fa ko inga musul ko inga mai pusi la ngol fa ngo ngai pele ko Ia ua pusi. wa er ko inga pe ia ngi o masanga ka mai pusi ngai. O mea e whapenganga whai a koko anga e whawhanga ngai mea e. E ora nawa ma. Kau mawhai au ange whaonganga e o konga i mea pia wak. Fa manga ku kia ngi vulu. Ne ai fa ia ku kia o ke ngia fo er ko lo mo ko muri muri. Ngi vulu. E kia. Se vai ka vonunga mai se fai se whanole. Whai poiponga whaarua a sangala. Kalo vai se ki nga ia le leili ki le la umalala fa ku volu. E fia ngi vulu ke manga wai. Ah? Ngangi vulu amangi mea ngangi piko filo e a foi e su iai ngai mea o lava o whai poiponga. E whai mai po a langu. Oi, pulea oe pongi nang sama-sama, rangu mupe o fuanga ma rangu
Moanga mai. Yo wasi o la fu o le kungu kalo fai. Ia mangai foi lava ko vulung fai lola ia le o afoi. Fa vulung fale ave ia le ave le o la ingo pusi ngai kamaki. Ia le la ave kuvaka mai kiki manga pusi kai lua. Nga le la fe wa solo me ngin ke le wa yeses. Kalo Ia fai. mangai ia kalo fai ia me sidi foi ngai ke lo far kamanga o sangala ri. Kamo fai nga fai poiponga male momoringo kamaki ko kere kamaki. Iyo ia wa ngai nga fanga ma kukua. Ia mai makausi wananga foi ia ngifo skama yo sangana o ngifo fai foi e. Oh, Fe alua i Maia. Nga le ngai nga ruenga ia. Le na wa. Como fai asi kama e. E mai nga ngifo ko le fa nga. O le koinga ia le wa koe fo inga kamaikiki. ea. Wa fo le wa fa le fia ai ngale fa ya makangi ia fa ya ku ia o le wa koe wa inga koe o ile. Nga fo le pe o kamaikiki la kiki e ingu le fangususu ma. Papa, papa me ke kangi ai papa. Papa la fa mai pola menga ke kangi oi wa kangi. Papa me kangi ai. Oro ke kangi mali wa sio ko rua. Yo Wa koe maliu ia sio ko rua. na ore wanga mali ori kia nganga muri muri ngei. Alo fai papa. Le ko rua ia ko rua ko inga wa maliliu. Le ala ia mama fa fa ia Papa nga mama ipe ngai kango kikinga. Ore ale mera La fa ngara. mai kia pe nga mama ia la ua ia po le menga fa marosia nga e kango lima e kikinga ia ngai fa fingi. Ya kiki nga fa finga nga ko mai ya ka o ere ngo riki. Ko fa mai bare vai vai ko wala ke aro le suo oi. Yo vai vai o be ya riki nga ngo vore ma ko mai ya ka. Ya Ya. ore Au mera ke kangi papa, au ke kangi. ore ke kangi oro vai fa finga. Vai ya ngara me ya ngai maringa yo do maka. Ia musai. Pangar ko inga sangala. Musai. Vai sio wa Pangar ko inga. kangi mai yang kafa. Nga kangi sio wa kali. Papa. Eu queria ser o wakari o wakari. Vai o faga uma maira e vai ficar em cima aí o kafa marquinga o carinho. A caucouro é o cangi foi ficar em cima eu não fanga. Vai o fanga o cara o maira e aqui. Vai mai kama pe ele menga fa mai ele kama ia ke oi. Ele o oregai a coi ora tomo o Oi, ea. La me fa mai ia ke. na tano ele sa salo o Anga fea. anane ai te vine no tano no mai ai dia. Uma. Wai e fai kala pepelo kele. Ele bebelo. Kele pepelo anga o fe anga kai lo uru kilo maki o kele o kango isa mea. Na tango da dolo buko. Ia se vai ele mama o le menga kai o ia le ke kangi mea se o mai. Esa o tangi de o ya na te musa tango bibira o. Ia. Papa, papa, ia malo papa. Au sanga fai si ko inga wa makio fo. Mariele o loko, okay? Papa u kangi fo ngau sau fafo lau kangi. Papa. Oi o Papa. Era o mai kamba nga ka o mai papo. Papa u kangi fo ngau pau fafo. Fa mai ki kau apo i ko kongo ko ngi fonga la kau ko uru mai fafo. E ka apo kangi fo ra mba o ngi. E vai a ore ma o ngi fo re sengi fo po o fa mo o le ngo. E o le fa mai ki e fa ya ko uru mai fafo ka ngi fo le o ko inga fie pepelo le ko ngu. No. Ele o pepelo ora tu ora pepelo mai oi. Ia vai se fangu susur ko inga e fai ngo ngai le ko fai ngo ko kausami, vai se fangu susur ko inga vakia ye. Fai ma sui ia nga vai. Sa wa kai aku ko inga ko fa ka ele ngai fo le fa ka ko uru o long pok se ima wa ku so la ko e fa ko ele fang susul ko inga.
Ele roia whana, ele roi na e sinile sa o e whana, ele. Ngā le ave ai kongu ki ele vai vivela ki wha manos. E mua ele urora tamai aue. Ele ero fo e pe o le ero fo o ura tamo. E ngā re ki wha vivela e o le vai ngā saule o e kui whafo ai vai a kulo mingo i meko kongu ai le kua koe mesa palanke ke wha pulo. Ia. E mana o e sakala tamai le vai vivelo. Wakere ma fo fo ura tamo. Ia, ma te lo Fai mawhai aku la isor ko inga Sagala. Failo Ngau ke wisu. vai aku ngai kafe mele isu. Failo wisu. Failo wisu. Le wa umana na nini ile asio. Failo solo. Le kulivi. Failo solo. Le solo o paure solo. Pero ka ui ngare ka me kiki le pa pe o long kama. Le me foi le ka uma ma ko ingai. Ia, Maia, ia lelei, vai whare lesi ko inga Sagala. La avakur ko inga a fia kausami. Fai mama lesi ko inga. Ale ai, mama nga mea ai pe a muse palu. Ia. O le ai mama kula epa e fai ama ave me ai ko inga fa kongo e mama mai ai ia mama ia nga pou mama ave ai ko inga. I, O le ai manguia o le pa wale me le kau ki fia im fa kai. Ia o le kau ki kalangoa o le ngofo ma fa longo e nga fai pe ia o le ai fai maka u ia ka ko kala ia fai. Papa o le la fa ai ke fongi. Ele o se papa. Ele o se papa. O kangaka nga fai le kua. E o si la ka ko e le fia papa le mele ia ngai. Ele o se papa. O le papa ngo foi kangaka ele se. E O le papa ai. o le papa nga fai le makua luai. O sa papa. Ara vai aku le lo papa kamera o lo le sio ora ko su foi rangi si papa o ngai kau o mai kamo kia papa o kam. ia, la galila ia war ki whainga luenga. Nga la aru kama fenga. Nga galila war ki whainga luenga. Ia ai me siri ngai manguia o me siri whainga e vai o Sagala. Au ki whaima e kangi. Ni kamale anga o anga ni ana ngofo makiri kilo mai are. Era ka o kilo ko fia ai are anga pupura mai o fela o ngai kanga ka ngoi a. E si kanga ka si makua nga lo ko si fa finger nga mere fa ngai. Sagala. Oi. Sagala, nga aber ko inga le vai o lo ki whanong kupe e selba ngongire sabu kere fongi. E kau mangongi nga po aku ko. Nga aber ko inga le vai. E mangu wasa sa fa ngo. O le mele e wa uma e shampoo e le kingo ko inga ka le lopo le me pela fa ia. E ko inga. O le mangu sami o le ko inga sa fa ngo ka ngare ko e mai ronga faiva. Ngaru pai pole i le Long Beach. Le mele e a uma ka e ngere shampoo fo ia sui shampoo ka ao io e. Le mau shampoo la le ku runga ma ka e le shampoo marco inga. Ai le lopo fel mele uma shampoo al ko inga ngi. Vai pera ke wa kanga whanga ia sa pura pusi. Ke nga ingo sa ngara shampoo. O ka le lo pongi me ingo pongi me ongi. E ui uru le ye. Anga ka vai a pe a kifa mai sa ngara. Vai pera sa pura. Sagala vai pera sa pura pusi ngai ua le ulor ko inga. Awala be ai. Ia wa foi la o fua ia o le lopo fel le shampoo ka ser fanga unha menga le pusi a les fulu o ko. Era nga ke le como e pusi. E que le e se vai e fica ka fa. Kai pe o ro king or ke le o ngai. E king o ke le. E que le pa pe yo e. Falo mo mai ka ngaka o ka pisa e pusi karu ai lo le ko si pusi le le. Ia malo o ngolela uanu. Ia Lela la hua wa leva le po ya mako a me siri ngai manguia ulua. Ia va ve kai a manga lo ela fo ku nge o pusi ngai va mai le si aso. Ia Kolo mai per ke fongi sa ngala. Ia wa ai lo kua kusi e la fo kwa sa ngala ngi me pe fa pe lima ma o ko. Ia ka ko fa lo na ngolela anu kam. Ia ai ro fa ke le aku manguia la ngaru nga ua ke aru si ka vale ai aru le pasi. Papa mangi pusi kamai kai. Ele le mai fanga nga ye ke le foi mako pusi. Ia
Ia wakurangi pusi po se koru. Ia mangi ngai pusi whawhinga se rua. Oi whawhinga se rua. Ia e rawa ngā pusi. E wakua Mangai te anga. kongo pusa. Ia mangai anga ia lela walu wai loa. Ia aro whaku kia Manuia na ngā ruenga. Aro whaku I siau whangau I siau korua mua ma. Ia whapega po siau whangau I siau korua whai. Pai e o leo ke aro whaku. Ia Ia lelei. wai pe au ngā kou ke roroku iai ai runga o kou si whai pe au. Ia ai aro whaku I ngai kama ngā I pionga I asawea ma skama o e foi o makaio ma skengo palepa ma vanga uma ngā kou ke whakasi. Ia le foi alo whaku. Ia e mo ngia re uokiri kia re au koe warau iai aro whaku. Ioi ia alo whaku fo ia li kia makua I o ngalonga usonga irang kamanga o li kia ulo ngofo. Ia. Ia uarere ai Manuia ra ngā ruenga awa ke whakirikiro ko kai ngai mo ke pai ngā ruenga. Ai aro whaku. Manuia ra whakau tau ngā whaku ra ngā ruenga le li o karoma. Le voi mako ke karo akurawa I le au whai ngā ruenga I so se whai kauranga aro whaku. Ia alo whaku papa. Ia Sagala. Malatua te walunga le tātou po kalame nei vaenga le taiao. Ma loto fia ma le anganga me foi le nei taiao fou. O I umal Manuia le tātou Fesootaiga. Tele foi me wa tupu le so le ngata ina oto to mai nei vaenga I malo tupu. Tono le malo tele. Ia vaenga fo le tupu I tono le atunu lo mātou iai. Ma le tailo foi o mātou loto mo le tuelenga Faaeteete lava. Le tātou Fesootaiga tā penanga mātou ngofie. Ma o foi le ata le whaasoa le tātou watunu. Pe ona iai na tamam tina mātou e mauta malawa. Mali lo I latou leo lo maua mali tātou pokalame. O lei lava unanga ma lei tautua. Ma wale Fesootaiga tātou. Ia o mo foi le Fesootaiga ma le whaanofo fide mua I foi le atunu. O whea ngai au mga luenga. Tapo inga leo tātou tamam tina mātua. Me se foi lau sāle vi. Fata whai taulanga ese. Me se foi mauta malawa. Maua foi le ata ia te I latou le nei foi tai au fau. Ia Maia tau nei. Te tia le to au nei. A whai o ese ngana te tia o le tautamali I le whaafonga. Ya tatu fata feia ya wa o tai e poto lava tautai ai sela na yama ma mo ya tu le lua finangalo fale tua e to e mau ai se simanatu o se silangona e to e mo e fo di tatu maftanga I le vai asa fo ai lewa mo le atu lo fanga e pulenga le Samoa ma la finga luenga ya o lua sunga ai la sunga Sagala ma se fo ia le finga Taavaomaalii tu sai ma le nei fo na ya mo le tatu maftanga. Ia wat o to lava lua pa ia fale malo fale tnu fale kalisia au tatu militino fatasi nei taiao tulanga fo yo vanga ma proklame fanga solo pe ona ia le nei taiao fo tatu talu Soifua ia le vai asfau le lofa balanga le lei o tatu mtai sida langi to mau fo ile si Fesootaiga ale proklame tatu o le Mapu mai fale nei e mau ai le fia I tono le malo tele Amerika fatasi fo ia ma au kila nei tia Soifua mai Manuia la fatu e lo va selua fa mai le tatu proklame malanga fa lo tai ia manatu foi o le ale toi tu mamauina sa mantu tala o le na wo uma ona e Fetalai ia tatou Maia e tasia I le vangana ia ma le saunoga e pei ona I luma me nei I le whaafogaaga le tatou atunu faapena foi a matou I nei I le nai tu o le tatou usonga ia ua iai foi se vaenga o le tatou Fesootaiga ia ua le tautamali pe pa o papa mai se foi o le whaafoga le atunu ia tatou aveia le iuta ma tatou ave I le titi faitama ia le whaafonga Samoa ia tātou te malu ai o le anganga whaafetai fo I le nā ia I le nā I tū o le usonga ma le tātou au nanga ia tālu si ia I le lofa o le tua ma lama o mua ma le tātou talo ia toi sāu nia I le tua ni awa noa penei tātou te whisanga I Manuia ai ma ave fo I le nisi fo I o tonga o nisi o mea tupu le lumanai ia awa lava le whaafonga anga si o tātou watunu tia mātou wa lofa te le atu Fea ngai foi o Fetalaiga I nei aso ma le polokalama ia mai se foi o nisi o uswa au ona se o lava I le taiuru o le tatou au nanga ina ia o lofa tele atu ia le whaatonu foi o le leitio si ufonga le tai au fau ia mai se foi lana komiti malana lau whaafoe ia le au whaasala lau uma ale si ufonga o le tai au fau ma ua ma le fionga ia Taavaomaalii tama pai se upu whaatofa I le tunu ia ma uma ilanga ua uma le tatou taimi ai mo le taimi nei tia ia whaatofa atu
Ia te masalo le ale lava se upu. Ai pau lava le mea ia tia alofa anga. Alofa tele atu mo le nai tuo le tatou watunu o lo tou papa au malalai fa manuia le tua i le ngaduenga. Lo fatu mo na yuso nai o lo tou fasalau i nā fa pea foi au stadia manisi stete o le tou malo o lo o fasalala wai na i tatou tamama tina alofa tele atu tia Ai, ia se upu foi o pao papa ia fa mangalo le au au ngai monia ia ia. nga o le fia ma le manuia ina ia fia o tatou tangata i le tatou porkalama ma le tatou whelua inga le nei aso Mali. ia manuia tele fuafuanga ma le vai aso ma te whelua ai foi Alo ia fa. Atu mai tasia le le aso le alofa le li. Ia, alofa atu. Alofa nao, alofa nei. Ia soifua mai Manuia. Soifua. ai fa se fua malo Ia, o le polokalama le nā e pei o nau tō whaafonga iai, ma mau whaalongo mai iai, le tātou o tunu, ia, i le tūlanga o aunanga e lua, ia umwhai o na soo i se soo ngai tasi, ia e pei o na whaai ngoi nai, o le mapu Maia i whale nei, e maua ai le fia, ia polokalama e lua, saunia e le tātou li tio, whaavao malo, le radio Samoa, tasi lima iwa o tolu, tasi lima iwa tolu a mo, ia male si ufofonga o le tai au fou, ia mai Amerika, pe fo i New Sila, o le anganga whaafitai lea, au ai e peia o na tau mawhai atu i le amtaina fo i o le nei porokalama o le mapu Maia i whare nei, ia tari tonu o le isi lea ai matango Faaeteete o le mapu Maia i whare nei, o le sootanga lea, mau o le sootanga i le vāo le itio, vāo malo, ia e pei o na iei le au nanga whaafua leva, a le radio Samoa si lima iwa tolu a mo, ia ma le tau mawhai fo ia le si ufonga o le tai au fo, ese le matango fie, ese le matango fie o nei au nanga ese lua, ia ai tasi le wha moe moe, pei fo ila o nei iai tatou mafutanga o le ua solo vai aso nei, talu o na amatalia, ia e langona le anganga whaaftai, pei e look forward fo, ia ua tuai nao o mai le taimi e fesootaiga atu ai ia i latou i le lai tu o le vai ia maua mai ia ni tala foʻi o mea e tutupu i lo latou loto i fale ia e faapea foʻi tatou i nei i le mea o loo tatou o nonofo ma aumau ai o le uiga lelei lea o lo tatou atunuu autovaa mai i fafo nei ma aumau ia tunuu eseese ia ma aumau e pe ana faapea e tatou te maua faatasi le lagona lenā ia o le malu o le tatou auaunaga ia meise foʻi o le fealofaniga uso ia i le tulaga o tautua ma auaunaga eseese e pei ona i ai ia o fisa faasalalau i lea mea ma lea mea o loo nopi i ai le paia o le tatou atunuu ia maloli pila Malori Soifua. tai tele foʻi manaia le tatou polokalama manai uso a ma nei e tele ia meise foʻi o sia tatou atunuu ia vai leu te faitau atu i e toʻatele le tatou atunuu ua mafuta mo i lunga o le polokalama ia tarusia ia e peia o lau saunoga foʻi na ave ma le tuleiga tarusia ia o ani taumafaiga vaivai e ala i mea alofa mataleni ua mai le atua i le gata foʻi o oe le tamā ia ia a o tatou uma lava o loo tatou taumafai e suʻi le ula suʻi i le titi ia ae a lava le tautua ma le auaunaga mo tatou tagata nuu ia tarusia o fai lea e fai ma faasiliga malosi a pida me o e malo lava faafetai foʻi mo le faasoa aua e moni a e poto le tautai a e selu natu auā le faafogaaga si o tatou atunuu foʻi lenei vaitaimi ia e ki mai pea lau laau ia solulu taʻitasi ia masotoʻanaʻi ia matautuana ma outou le vai lea o le vai lea o le kulimi o le aogā ia i ou fofoga e mawhai ana e tango i le lingi lo 5 mili ia e whaia i loa mau fōringa hoi nei. Ia vaila e whai apea o se pepe. Io e. Io whai la le whangula le tu mai o, vai rau whangu ngare ri o le asia, o le vailea. E o ngai o tō tonga. Io le ngata ili na so se mea o lo tino e la vea, o le ase mea o lo tino hoi nei e loa ua e se whale tonu. Ai tango le tau mawhare vailea. Ai vai atu se Manu o Tele,
whainga e tango i le lingi ia i le tino e fufuru mamai. Te vai e pei ao, a vai te vai o lai pe o sua, foi la lelo le meo lo vea lea. E orta e o matu mutua matu le leile, i le vai leo le asia. E le ngatala i o totonga, a o mo manua. Io, o isi meo muselo lo tino o tau pe voi lele. E toi whaola le vai leo le asia. Ia le au ngāle nā o le kurimi lea. Na whaasala lau atu whapena. Ia, ai le a whape moa le suka, inu pe au whala au le suka, ma inu le vai lea. Whai ia, pe au le kala whapapingere fwoi lele. I whai a maua. Ia, ngā se whisosa ni atu. Ai, Na, o le vai fwoi lea, wa so o ia, wa uporu au Stalia tutuila, ia ma New Sila. alo. Ia ma le whaaloalo. Ia, o le a tau whai atu se tala e winga i le so tanga ma le vai e pe on whamtala atu i le tamamtua. Ia, ai mō le tātou o tunu o si le fia le tūlanga o le vai e pe on na tau wha i lo atu i le au whasale lau o le ofisa whasale lau nei. Ia, wau tau si le fia o le au ngā tele o le nei vai. O le sau se taimi i o na matu leo nisi fo i o tūlanga o ngaonga na iei nisi fo i o tātou o tunu. Ia, ai na wala au mai mwhapea lava o na mau atu le fisosoani le vai. Ia o le whapea lava o na whapapulu whamalamala ina pea i luma o le tātou o tunu. Ai mō outou umalava o lo o mo mia le tūlanga o le tātou Asia i le vai ma le kulimi ia ma ona tau o manga uma ia mo tātou i nei USA ia wala au inu mera na 5 tolu fitu o no lua 5 tolu fitu o no lua mo le tamaitai ia soli ulale wala au ane iai outou uma i nei le tala whatai o Long Beach Garden Grove i le si o manga ato i nei lava i LA County ia whapena o na wala wane 5 tolu fitu o no lua sili mol tamaitai o Paul Fretua ia sori ulale ia mo nisi whaamtalanga mo tātou i runga i le site o Riverside San Bernardino tūlanga ia ngā ia tu i runga i le aluru i le Las Vegas ia so tai mai i le numela iwa lima tasi lua tasi fitu o no o lua tolu iwa lima tasi lua tasi fitu o no o lua tolu ia mo au le tau talatu Sagala Faaeteete Manu ia mo se wha malama ina ia e meise fo i o le tūlanga o le tātou vai mo le tātou koko Samoa ia e maua fo i numela na o tau i nātu 5 no lua tolu fitu o no lua o lo maua pea tātou koko Samoa fou lava whato a tau no mai le tātou o tanu i Samoa ia aua i puti o le fo le tātou wanga i le tau manulu ia e le tau vevela ia mana ia le fai mafaisi koko e wha solo le iai tau mawhtanga o le Aoauli ia e meise fo i o vai inga whea ngai ma a inga o le tūlanga li pira mantua fo i o le iai le tama lena pu e le ata o lona manuanga Moi. sa tātou mata umai Io, ia e sau se taimi fo i o na mwhai le whaina lai ngai whai mamori mau moi. ai pe ua ufia lava ina ua mai tātou ofisa whaasara lau i ni nai aso ua tuanai. Mata ua ia le tātou whaatonu ma tūlanga fo nisi o le tātou whaasara lau ua maua mai le tana fia i le nei uso. Wanga le lei le asia na tau nuu atu i ate ia e whai ma lavea i ona mawhtianga i lona vai. Moi. Mai leanga langa o lela na umori mauwa ai tino i le ao leli. Ia ua talango nā leanga ngā mawhatia alofa. Io, moi. Ona o latawa ai mawhesiringia pe o le ase isi whainga a tātou o wae pe o le tala a le usu. O le tala mai le tātou fo ma i Samoa. Ua le ai ase tongwhitinga. Ua le ai se tongwhitinga. O lona winga. Ai seisi tu. Ia ufa taritari o le aleme o le ao o iai o le ao o iai. Manu. Ai pe mana ia o le tala lea na o tau mai pe ono whai atu tau mai le tātou fisa whasa lauwha pe o le taimi an tau nu o whangu vai e lua le na iai o le mea mua na whai e tau le lea na inu le whangu vai a toa. Afa. Inu le whangu vai a toa i le aso e tasi. Io, O lona winga au o inu manga o le vai. E wha lua na inu le aso. E lua le afiafi. Lua le taeo. Lua le afiafi. Ia po le tasi le taeo. Tasi le afiafi. Ia o tama i pula iti foi le. io.
A le mori maula le na whamatalaina Taavao. A wha atoa o le whangowaina inu uma le tama i le taimi tau nuu le whangu. Toi titi ane fo ia ma toi ingu le una winga tasi le whangowai atoa. Ai va ila le suinga sui e ona whaalongona i lona tino, sui e ona whaalongona fo le i lona system fo ile. Mai le tūlanga ua fiva atoa le tino, ma ua nga i le tūlanga fo le ua langa o le ano mata fo ia ui. E mantua Sagala tu e ta oto stama i lona ao. Ia. Ia ai sa popo ia tulawa ia i le whaatonu. Ono sai. Talo i le tua. Ma o le la kolo atu lona uso le Samoa whamole mole aveni vai se lua mo si uso le. Le lanta tu te tilo le le ao stama. Ia. O ka sole ua le anga a koa al piko i lalo. A fo ile na leo te fo ia. Tuli. Tua le ia se lanu fo le pe ena pe o tapa. Ua matua solo uri le ngata i le na fo le o vatu le atunu ma le whaafunga o fo le ano le vai. Ua matua ta oto mai e sa o le vai ua le stong fiti. Ia ai pe sa tau mu whaia ia vai le nafsota i ar whaatonu i Samoa. I tangata ua ave i eile vai, ia vai e nofo le tangata le sa i eile vai i Fale ula. O le tama tinga ina o tua i vai e. A tu ula i Samoa le tūlanga fo le leo feo inga. E le fai ngofie, mo ia la o tele ta vale. E le fai ngofie, sau mai tua anga i apia. Ai o le meo le tangata ua fia maua le ola. Maua le fia maua le ola. Ia ai ana tua ia i lunga si tama ma si on tōlua sa idi mai lole awala im whai on tau nuk mai pia. Whaftai fo ila i lea uso na ave i whangu vai ia awa e vatu leo lenga i nei. Ia o la fo i whea ngai si na fo i uso na ave i vai. Maona fo i maftiang. Ai peisa ave i le upua le leitio i ai. Se alofane i ai. Whaasoane ia i le alofa ua vatu fo i mo oe i le nā fo i uso. Langona ma le anganga whaafitai. I le ola le lei o le mole ngā luenga o le mole tino o le ngā luenga o le mole ngā lulue whaatasi. Ngā lulue whaatasi ma fe lango mai ma fe oe ai. Awa e peia ona talano o nei lava winga upu ese uma. E tasi ale mea ne whanau mai ai. O le lofa. E tasi ale mea whanau mai ai mea uma nei e iei li fisota inga. E iei li fisota inga o le ngāru lue ia whaatasi o le fe oe ai. Ma mea uma whapena e tasi alo na wha moe autu. Ia le nana le te whai mai ai pira. E lem whai ona fia ngā lue whaatasi se si pe ale isi alofa. E lem whai foi ona pe ale isi alofa. Ai a tato wo ho ila alofa. Nga ua tele alofa taulangi. Ua tele alofa e whaalele i savili ma upu matala. Ai leise alofa au i titi le alofa e tino mamoni. Au ai le ngata fo ila ina tino. E ile alofa fo ile e whaatino. Ai muli mai ai tua isi mea. Le alofa fo ile le whaaforinga la. Le alofa na upu. Le alofa whaaforinga. Ai peo le alofa moni. Ia ona ua e va aia ne lava oe i ate oe. Wa aia ne lava oe lenga o le ta ua i tutonu o lapata inga o le alofa. Ia moa i alofa ne lava oe i ate oe. A umalo. Ia o le alofa la le te alofa ia oe i ate oe. O le alofa fo i nae mo o mia o na whaasoa molis. Whaasoa. Ma o le mea mana i o lenga o le vai le ntatala noi nei. So leo le nei vai ua atonu lava ua anga le leile atua i whai tatalo e le ngata o i lato o e o mawhatia, o tatalo fo i moro lato talia ina o le vai, ma wha o ngā ina le vai. Ia pea o le upu fo i lea. Whai di tatou tiute. O le tatou tiute o le sa iri tonga fiti. Tatou tiute o le vai po le ale mea e maua i le ola. E tatou te le whaatari oti. Tatou te le whaatari oti. Tātou te sa ili ma o tātou wa ai o whea se mea e maua au lease au wala e ala i lau ngalue wa ai po le ale mea wha solo i ele mawha wau ia vai wa laki fo i le fsota i mai o lea uso Sagala malau Fetalaiga i lau wa ai ista mai le asa tonu ale na tātou wa ai ai ma le tātou taitai na whionga atu le e pama le whaitua so le o whaatari asta mai le wala au le atua
e nofo ai lunga o le ngutu o le tunga mautulou le upu e tō i atea. Yeah. Ai se sila la i le alofa o le whaletua ma le fionga i atu le epa i le vai. Vai le mamao le mea nofo ai na ave ai le fiafile le i po le vai. Yeah. Ai malama le tae auto e sende mai le ata umatua manuia stama soli. Yeah. Whawhitai fo i le fionga i le whatonu i atu le epa ma le whaletua. I le lalo lofa Fale uso. Fale tua ngane. Yeah. I le nei lava temi pupu un tato vai i le nofo mai stama i lunga nofo o whatatari i le wala aua le tua. Io, le mea la lea. Whawhitai le tua, whawhitai le whatonu. I mo le alofa whatino. E leo le alofa hole le na upu ai le eise mea whatino ai. Yeah. Al mea mo i ale ta o le alofa whatino. Ei. Alofa moni. Ei. Alofa pe o le alofa o le li whaola. I a tātou nei o no whanga sala. Ei. Malo o talito nunga e le aso lea o whatatadisi uso e le wala aupa ia le tua. Ai se sila la i e uana. Tasil nati ma inganti ma i e li taitai. Fionga e atu le epa. Awane e whatuatua tele le vai. Ai whatuatua i le tua whatasi ma le vai. Ia monia. Tato vai nei la i e ua le te masalo te iwa tue telefoni mai si uso se aso le vaso le o Manuia. Ioi. Ma le whaaloalo. Whawhitai. Pe o le melea sa ungo iai. Ia le sa ufa mtala ina winga o le alofa. Mo Winga o le alofa e afua mai ina ua e iloa ni lava oe. Oe. O angaluenga umala sa fai e pe o le whaatinonga fo i le whaatonu ma faltua ma i lato lava sa whaatinoa le ngaluenga o le alofa. E afua mai ina ua inu malie ai le tangata o lo whaatinoa le ngaluenga ua whai leisi tangata. I le sua malia o le ngaluenga o le alofa. Sua malia te le ngaluenga o le alofa. Le iti oa a whai mai e mua nea o na e alofa oe i ate oe. E te tofolo e su malia o le alofa lea. Po le whai mai ia le pe o na e mori mau, le fo te mori mau. E nofo tātou i Amerika. Ia o na o le whaatonu o le mwhai o na fesotai o. Fesotai atua i le asorea, le asosa lea. Whai le fetala ma le sifo i uso. Ia ma lie mai le uso. Whai le fesotai inga. Ae sa o le leia oe. Lea lai mafuta mai le tangata lea. Le mafuta mai le uso lea i lunga o polkala mai le so. Le momoli mai le na whawhitaitele. O le mea sili ma le tā ua. Kuresa. Ia whawhitai. O whainga nā le atua. E leo ni whainga mātou. O le atua e te taritonu iai. O le atua e te sila fia lo rua vata pui ma lo rua vana nofu. O mātou. O ni mea whainga luenga ua saunia e le atua. Mo witu aso le taunga mali e. O la mātou whawhitai la le musu. La wailu mau le atua. Ona o la mātou whawhitai ua saunia e le atua. So mātou whatau waa. Whatonu. Ia e meise fo i o le whaltua ma mātou i nei Amerika. Na o mātou wa ia o witu waso le whaingofie. Na mātou wa i atu lava e moni ai sa unonga le tamamatua. Ua e taoto i le taoto o le tangata ua ngale. I le tūlanga o le tangata ua silingia po o le mutaanga ea leawa. Peita i ane. O le ua wa i atu suro le tino i le so ua e mafuta mai lunga o pea o le ea. Ma le mafutanga le atunu ua ala i le unanga le si ufonga o le tae fou. Ma le mapu Maia i Fale nei. Le winga tonu ale na o le isi upu o le polkalama lea mapu mai i Fale nei. Not so much o na whapea e tusi ma ave o tou i le Fale. O le foi i le atua, o le Fale ale na. O tātou mafutianga, tātou te o, ma amo, ma tātou foi i le atua. O le tala whaatusale na o le mapu Maia i Fale nei lea. Tala whaatusale na. Pau ale na o le mea tātou te maua i le ala tonu. Ma le ala e tātou te maua i le file mu. Whawhitai. E vi ia le atua i ana vāwenga, vi ia le atua i lona nofa. Tari tonu o le nā, ua whaafo i maali e ui a ine leo ato atoa. Ia ai leo mwhai o na ngalo oe,
wei to tonu o le lisi o tangata tansia. Ia ona o le nei au nanga ma le nei vai o lo tau mawhai, ia le si ufonga o le tae fo. Ia e tu inatu i le atunu. A wā le mamalu lau tele o le atunu wā afia, ia tō tonga o le tino, ia o le mafau fau. Ia wai langa lipira, o le wai eilisi me fau le usau. Le usau le meo le mea fau le o le pauta le na. E au ngā e se. Ia e pei al mol mea fau le pei al mol cool 8. Oi. Le sa tau whata ita ia nei le lua. Ia au aula, sole. Umakua i le ua lua ngiva i aso kalunga o i nguarkam. O le matua te lea e le ngata o maso o le tino. Malo losi maso o le tino. Ai mese foi la o le mafau fau. E mese foi la o le tino. Tino vai la e le ngā lua whata skulimi o le pauta. Ia, ma le vai. Le asia. E toru me o ia. Ia, ai mo le uso lava o loa. Fia lava. Uresa, fia lava. Va ia tu suro le tino, le foi mātou te mauri mauatu, ma le sunga le whaatonu. Ia, mai se o le au nanga le leiti o le Soifua, le siwa fonga o le tae o fau. O le atua e ana mea na. A fai, ua faia e le atua mo oe. Vi ia lava le atua. Whaafitai i le atua. Ma o la mātou te talo. Tau ia ina ia anga le lei. O a nisi vaenga o tutoia o mawhatianga, e mai se foi o siau a ao vae tulou, e pei o nao mātou mori mauina. Ia e leo ni tala avane ai le ave i le atunu. Le anga e le te tau on tātou o le ngia le whaafonga le atunu. Le tau on tātou ave i ai ni tala o mea te tupu moni ma wha maoni. Le anga o le atunu o lo filongi ai ma le au whai ngā luenga whai te talo. Le mea lea, ia, kuresa, alofa na, anga le lei atu le atua ma o le uso, ia, ai maise o le tūlanga o lo fina wina ai, ia, le malosi i le tino, ia anga le lei le atua. Ia, whata alofa tu foi le sunga, ia, John Misake, mafuta mai Captain, ma Lord Soifua Manuia, ia, Falupolu, ta elenga, pena, ia, meise foi faltua, ia, Anela, standing, ma lo, ia, meise foi ole, ha kuoi talalelei, lupe vai Fale, meise foi, Kimora, Petelo Peterson, ia, ma nisi ma malo le uso, ia, tuiloma komisi Aoauli, mai se foi nisi o le tātou o tunu o mafuta ma mau mai ua le masina foi le tō tele o i lātou uma ia tai tonu rama o le ale toi tau laulauina o loutou pa ia ma loutou ma malu o whaafonga masi le fia i le atua le tāu o tele o le tātou mafutanga so whaatas tātou te whaasoa ia le au outou mai moane ia i le komeni a le sunga ia kuresa a le musu o le asau se taimi o se polokalama po o le astonai foi ia po o le vai aso o rumanai ia o na outou whaafonga tino lava lea ia isana tau tinonga e ala i le whaamano longa le atua na whaia mo ia a o ta oto ai i le fita o mafutianga o le tino me lea lofa atu tele mo o le uso mafutia e anga le lei le atua ali tatou polkalama li pira tawai atu ai si o tā uso i New Sila i le fia ma sangi mai ia si uso ia tia tali tonu foi fa penale tatou ofisa fasala lau New Sila ia ua salilo i manatu tatou te maua lea sotanga mo o le tatou sotanga ma le terenga ia tia o le matua Manuia o tatou ane to tele o tangata ua saulunga le screen o le matua tele o tangata o laimana o mia le fia ai leo le whanonoa a wā tasi lea vai la au sili o na tāua i la utaleni o le Soifua Fale o langa nei fia io a wā a whanonoa le tangata ia no inga o e te iaua o a whaina ilo na Soifua yes a whaia fia ia e watu i o lai ata watu i o lai marosi watu i o lai sa o savani io ia o le ngana o si au taleni foi na le e mo ia o mea foi e mali a watu ai masina mea foi le langolango ai le Soifuanga whaatangata io ia pipi lava i le atua e mau ai le Manuia peila o le mori mau o sitama le o turesa awa ana le tali tonu turesa i le afo i le
malolonga le I tua. whamalolonga o a ao pa ia o le tua. O lono inga o po le ali tūlanga o iai. Whai tūla o tala le tamaloa le no maliu nei o le matou a rote al vasol nei. La solua. Ei, O te leilo o ano whai le li. O le asia le vai e sele mana ia. ei. A e tau mawhai ai. O na e manuia le. Mm. A o te whai mai o lo a whine anafi. O tu malo si uso le O maliu. o matai. Ia o le mala pena tau mawha le uso le vai le o ta moni mawina le uso le a turesa. Le moni o le tala le lei. A le atua malona alofa. E whawhitai fo le tato whaton. Wa me moni ana whapea o la e tate vai atu i atu resa i Samoa e ta Tele ulo. Ia no inga pe le ale finangalo le tua i si uso i atu resa a le tate nofo atu nei. A le vai lea na sosoani e le tato whatonu mal whatua. Lea wa o ai mal whatua tua o tu resa. I le tua i lona awanga le ima lona aw whaola. Lea la o tato. Te masalo tato e whilo ai mo tu resa si teimi o mua. E Samoa po i nei foi. Whai e le tua me le lei tato te oli. Oli ma tato fia ai. Malo, paftai. E ini se o tau o lo mafuta mai, ia, ma o le ta ua o sini Australia, o lo o tau wala au mai ia Faaeteete i whaafonga mua, i le tala inga e winga i le awala whaingofie, ma le vave, vāvala lata, ma le mea o lo e lala mpapa au i e winga i le tātou vai i le Asia, ma o na tau alumanga talimana onga mo mafutianga, ia o le numela lea o tau ina i Australia, o tolu wha lima, wha tasi tolu. O tolu wha lima, wha tasi tolu. Ia po le o wha tasi ono, tasi wha lua, fitu tasi lima. O wha tasi, ono tasi wha, lua fitu tasi lima. Ona o lo e wala au wha pitoa mai Brisbane, Sydney, Australia, ia wala awane no mela na ia te outou mo loutou i tūlangi, ia mo le malama maanga, ia mase awala e mawhai ai o na maua, vave o na e maua, ia le vai, ia pe a whai o mo mia maftianga. Ai whatalofa atu i tātou o tunu o mafuta mai i nei vaenga o le aso, ia o le na mo outou uma i nei le tala whatai o tātou i nei Amerika, i nei Long Beach, ia a meisi fo i o lunga i Riverside County, o i nei LA County, Fesootaiga no mela na e lua pe on ta ua lunga, 5 tolu fitu o no lua, 5 fitu o no lua, mo le faltua ia sori ulale, ia po le iwa 5 lua tasi fitu o no o lua tolu, ia mo a ule tau talatu. Ia, o le tūlanga le nali pida, ese le Manuia. Manuia ia o le tātou tau mawhai fo le e tuu ia tātou a ngai i le tangata o loo mo mia tātou. Tuu tātou iai. Po le ala wale tūlanga whaingata wai le whaingofia nei mea. Le se mea whaingofia. E le se mea whaingofia nei mea o lo tango e tui o vai i se e vai o le tangata mawhitia. Peila o na tā ua le whaatonu. I tūlanga e ia na unofo ai le aso na mawhaitawina. Ni oi. Mawhaitawina pea ia le anganga o nai ai. Ia vai e nao o ai Samoa. O le winga tonu la lea e pe ono fai atu. E le o a ngai lau tala. I le tūlanga fo le whapea o le whaatonu o le tūlanga lea. Le ai o le mea lofa lea lea tuana ave i ate ia. E whai ngofia nei ia langona ina le mawhatia o le istangata. O nai afu o mai na mua o nai loa ia. Na mua sila ia i ate ia. O ina o mawhatia whapea o aistasi atu mai moa. Wa i ese la ngona e tātou te maua. Langa e o tātou o tangata whaitau tusi pa ia. Tātou o tangata sa ili e alana whaitau le nei tusi. Langa o le tusi o le au mai e au ina o tātou whaitau a yasa whaiso. Langa o le i le alofi a au tai o le atua mo tātou i o tātou whaiva mo tātou tiute. Le i to tono le tusi lea. O le ala fwere na Sagala o le Fesootaiga mai e le li il tatou Fale Wallace.
E langa e kawana mua le tua, muli le tua iso se mea. Ia. A mata le tua, whaaiua le tua, a maia le tua, ma fofonga le ma manatu le lei. I le tātou taitai. Ia e mai se tā ua ia lo whaasala ua tua le vai. Io, awa e leo ngā le vai pe a Faaeteete le whatutua i le tua. Ao ngā le vai pe a e wala au i le tua e Fesootaiga mai. I louta o mawhainga o le vai. Ina i ao ngā mo aso tutoe o lo Soifua balo ola. Io, wawa o watu le luas furmon tupu tau sanga o whao ngā le vai lea li i Sagala. O le ala foi le whai mai le si o le loa tuar tangata le whai mai o le ae le o fōringa. Wa ngalo e a te au, wa ngalo no whaafitai atu i ailo na wha lona si ia o au nunga. Ana te leo tu ua au lalo. Vela lea, ia, na whapena atu. E moli mau atu resa i le mea lea. Wa o a Faaeteete le tal tonu, ia, o le fionga i le whaatonu le telefoni. Pe a Faaeteete fitala noa ia i le uso Samoa. I le tūlanga wa i ailo na Soifua maloloina, malona whaauanga ngau sa whea ngai Maia i aso e Tele. Ia, e mo ia o fō mai. O fō mai wana o se fō mai. O se tangata na ave e le tua le poto wha fō mai. Fesootaiga i o tātou Soifua ma le ona. A o meo vai. Ia, o leo ngā whaina na whai e rea fō mai lea vai. Ei. Aina ia mai e Fesootaiga i le Soifua ma le tātou ola. Moni a Tele vai. Ia, ai e se a whai le si vai lea markurimi la lea sole. O whaakonu ngō whaanganga kurimi rea a reo koe kira ki o whōringa sole pea o kamikiki whare le ko a... O yo le whatoa whaatolu na e whaongaina. O le whatoa whaatolu e maua. O le whatoa whaatolu na whaongaina a reo titira ti o whōringa sole pea o se pepe whonga le. O tango atu i mea o sa kalakala. Sole pea o le kingolo o wakari. Kua lola le kamaa. Kua furila o kamale whaamore mole le mea sole. Iena. Io. Whaonga kurimi. Leo se tala wane ai. Io. Le tala ua... Ia male paukala le ngakai ngole aso hole le sole. He ua kare kongula i. Sole. E sa whalongo yo maso kai minga. Sole. Ia le ngo whalongo whai au si ngā pusa isa mau. Ka whewhe leo ilu ngā pusa isa i. Se kairo vai asa ma songi kai mi vole. E nga. Kango ka leper farsaya. E nga kalangoa mai leo ke mangkua. Kalangoa mai au kala konga whewhe me o leki si pusa isa o whakule aku i lalo ngā me i ke upa ule me lo vai. E whewhe me ele ai. O au makua strong ko masala mo se pusa se kasi o va sole o so si nunga ko ka mo se si pusa se pusa vai se si pusa vai yo rego fai si fare kuai o ka pusa ia yo wai o kere ro peru si fu fa e me con o pusa ia ka mai menga pauka nga se kurei nga i fai mai fo ingisi a inko ken Yo, si o de kako kungu o Fale anga mea, a leo o whaku a kou, e vai le pe a skuru e umalanga lingi kongo lau whangu vai le ngā singa miki a pe luangi au miki whangu vai. Sa alola e kongu kama, ngā kangola lu kama pe a la ke kaisi le. Ngā kango alu lu, alele pe o la e makua whakau le kama ia. Ngai wale e whai makana. Pau iluma fo lele ngoko le whangu e makua lu ia makua. Ia pe lu whape fo ia le asingo ia. Pe ale ko inga alu e alu ile lu ngā le whangu. O ke whai aku sole, ia vai e whame ia mai wharitua ia. Sole ai vai la, koe kasi la koe. Koe mga o mia fo ila sisi pusa. Ia, a rela o mga o ka whisirisa o le wharikua pe asau. Pe le arika o le pusa e koe mai saka pusa. E lima suta la? Lima suta na le pusa. Ia po le lima se furua e ala ua oso o maso. Ia. Ia. Nga. Ka fonga le tunu. Ua fia mau e toi ina toi wha au popo nisi maso manos. Ia. O lena mau isi o na maso e feo loro maso anga mau kalua ia. O maso a masangi a ranga sa kau pepe hunga. Au koe malosi la. Le mea la leo e iso leo po si aso le baso kauwa. E sa o toi ina. No wha wala o mai e whamelko inga o lai whailanga si inga pusa. Isa o la leo o fika. Fitus huru walu tau sanga. Kula la koe move. Ia kaki ia koe move ale kaki kalango fo ilo malosi. Ilo malosi.
kango e si a kore whale lai mo ki ongo fwe a ve. Nga o nga mangkuale ngo fa ku ya we fakusari se va inga me ke upa u ro vai la ngo mo le ko kusaro manos E ai. ia fa merkar ko ngule ai Oi, wa oi. esel me le we Ki furu baro o ko sanga e va e pusa aisara le mo ko whale. ta fefela ai ngo ngelo la se si pusa maua fua a ko a Ai, e whakau. E Lei, kere mga mi pusa mo fua. o le winga o la tala se pusa maua fua ai se pusa fo le e to maua a pusa tas to mo ta ti ia fa ta we po le fua ai o le winga o la tala fefela pe to inua la se si pusa a tostas a Ai. longa winga a le ka fio fia pa o lo ki ngoi fio so fi mai maso i fa E unga rua vai me o kamo e mai resia so ka ngadu. Heo. na a o le tu langa le tau mo fai atu le mamalu o le tunu e o le neia au nanga o lo tau mo fai pe e le o ia matou se tonu ma se sa No. e le o ia matou se atoanga po sisi a mea a o le tau mo fai vai lava ia ni nau ia au nanga ina ia watu pe i luma o le tunu tu langa manino ma le atau aloa ma le au ili ilia le anga e tau te toi fo ia i tua i mene ia pe lao no fai atu vai o mea uma e tutupu i le tua nai e toe ta vavale uma mai aka manga i le kaimi e le longo le iei mea Ia. ai te toe fo i mai ala e wha mau mawina upu matala sa fai Ia. wha mau mawina langa e le iei la utala o le uma nei fai atu so ta i la manisi mea a le ba i o le tātou atunu o le nā te tātou vai le nā le asia a fai o e inu masalo salo i ai e alona e masalo salo le anga vai po le se vaenga o lo malosi e lo masalo salo a fai e malosi lo masalo salonga pe sao pe se o le mea fie fea ngai tonu al nama o e maleali a o e maa o tangata o le ngā luenga le tau mwhai atu o le tātou ngā lue whaatas so ni atu le fo e manino le lei i al wha upunga le ofisa whasara lau a fai te le nga whatia tūlanga e ausi ai le mawhai a ona e ngawha tau lima lava e oe le okaina o lau vai mawhai o na ofo atu le au nanga ma le tautua sui whasara lau o le ofisa whasara lau nei e mawhai ai ona tupe oe members mātou fa tau lava e oe la tau o lau pusa vai i lalo ifo le members a mātou fai ngofie ma tau ngofie ia ma na o le tu atua i lunga o le autiliva moli atu i le fai to o lo mota ai o le tu langa le na ma le fa moe au tu le na o le tio ma le o nanga fe ngai ma le tato asia me la le o to tele i lan to o fa Manuia ina manga le i le atua ia la i fa malo longa ia wala mai le vai ia e vi ia le atua fa tai le atua ai mo le anga i le lumana ia o le na ua whaailo atu o tau nai Australia o lo o tau siringia le tūlanga o lo ia a whai o le whatoa ai whaafonga mai lea toi e wa ai tasi lau ngumela o tolu wha lima wha tasi tolu ia o wha tasi ono tasi wha lua fitu tasi lima ia a val aua ia fesidi mo leo le atalia le telefoni ia ma whaailo ai whailo na suafa a on foi no mela na telefoni em fai ona e vala au iai mo tanto i nei i Amerika ia ma Hawaii ma i nei e lata ma ia tanto i nei ia o le 5 tolu fitu o ono lua 5 tolu fitu o ono lua ia po le iva lima tasi lua tasi fitu ono o lua tolu sili mo ila ua na soli ulale ia ma Sagala Faaeteete Manu ia mo le malama ngā tidi o le tātou Asia i lana kulimi pauta ia ai mese foi o le vai. Ia pira Ia. o le angala o le la o tātātala i tālonga. O te rei vai ai tālonga ia na whai talua i nei le asunga fuama le sa. Kei lori me mana ia. Ia. Tas tātou pese. Ha? Le tātou pese le vai foi o le tātou whasausaunga. Ia o na tātou foi mai lea. Ia o na whai foi lea o le tātou talanoanga i winga i tālonga. Ia mese foi o wha Manuianga o ausia nisi o tama whanau o le atunu. Ia mese foi o le tūranga o le tālia e le tātou no foi i Amerika nei ia o le tauto ai mai o le tātou au taito fitu o le atunu o pei ona o tātou tālia nei. Pese le mo tātou.
Aseye usua tupa yosesua vai Aulota oto ma etilo iai Ledewa ese episoloa Aina alua tulea ese aina Olo faise lotu aifa yesa tasaminga Wa emole manaba na ositoya ina Lelale ua matela ina Foi messa falinga Massa filipilinga Emoni alaba ita Ete talanoa Ete leiloa Mana tola tawalanga no Tau pele li olo manao Pete taatu pete pia o aku Wa e wama walunga le poto wa e mawa Le ai maso pa au tau Tau wa avea oi mawhilio le whai pe au O whai mawhaia o ngā wami o ngā le tantau Wa puleo le au moe ma lopia kau poe Ai ina sia ai lava o Ai mesa palinga, masa pilipilinga, demoni e alama kita. Pete talanoa, pete leiloa, mana tola tawalanga no. Tafa Maia ta o le mavea o Manu o le mao ua vava o Olo upito ie tonga wha o Ma ato ata oto ifo O wae pupula vale i le po atoa O piwo lo tina i lo upa asopo oa O lo pia vi ia, ma lo pia i loa Ai ina sia ai lo uiko Ai mesa palinga, masa pilipilinga Demoni e alaba kita Pete talanoa, pete leiloa Mana tole tawalanga noa Ola uhani ka sili o te paatu saina Ise apa elapi O se pisu pasili O se masike ke mai piti O sina sapasui O ni tamato maniki Apai lava uatonu Uatonu lo pina ngalo Tapa aiko Avane ile malo Ele anga ole taatua Etele aile ti apolo Te vai sau pepe Ole pepe ole po Ha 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 Sauia la ia malolo tatele Pia mai atatape Seyo pese atu ile ea Seyo pese atu ile ea Ya, whaafonga le tātou tunu ia pese le nā le RSA oka lauhani whaapele pele
o te whātusaina, ia i le apapi supo o tau mai Australia, o le walapi, ia a o whengai e mtau maftanga o le Aoauli, ia me se fo le tātou maftanga i lunga pēr o le ea. E iei le, me leo te tiro tōli tāwau. Olea. O leo te vai atu i lunga i tātou screen. Ia e le nā tia se mea le anga o Fale nei. Au mai i Fale nei e tātou te mapu iai, ma o tātou soala o pulen whaasua. O le sunga i atu o lua mata ata. O loo mafuta mai i tono o le au New Sila. Ia le lopo o Kilani po Wellington po feo New Sila o loo mafuta mai. Ia le fwoi wawa i atu o le tama ilo nata e faulinga mai o le soifua matua. O le tūlanga foi lele o le saunonga le au mai, fai mai. E iei tangata e au ngā iai, e iei foi tangata e le au ngā iai. Ua mamai mati ngā ina ai. Ia, ona sauro le itua, lua se lau whaasfulu New Zealand, whaatau eis, lua se lau ona sfulu. Ai na o le taiwha ia whangu tutonga o le pusa. O kulimi, fitu sfulu, ma le valu sfulu le kulimi la poa tasi e tolu, a tofu a tangata ia ma lana tau. Ai na mātou mamai ia iloa, tu uloa. E au ina wha malamalama ina le melea mua. O le tūlanga o le au ngā o le vai mō lo soifua marolo ina e mese o maftianga whea ngai. Ta mamatua, pe a whaia o oe lea e te saunua mai au mai ia le lafonga. E le ise a whaina o iai o lau whaasea. Le anga e whapenar soifuanga. Ai te tau on tātou whe malamalama i le tūlanga o le whaatinonga o ngā luenga, ia e mese o le tu inatu o le vai. Ua uma o na malamalama ti te o so le vai, i le mea e au ngā i le vai mō lo soifua ma lo tino. Ua uma. E le eifo i se mea na nātia. O le tūlanga o le talia ina e oe o le vai. O le mea fito i tonu le nā i ate oe. O le au ngā o le vai i ate oe. Whaafonga la o le atau mwhai atu. Wa ai i le tūlanga o lo wha o ngā ina o le vai. Po o tala whea unga le tūlanga o ti teos na amatu e le na amatua le vai i ate oe. Ma lo lava soifua i a sofai so. Mea foi lea po o e inu le vai. A o lo e fia pea e tau mafa ina pea tūlanga o nisi mea e pei o mea sumalie. E iei le kofe o sodas ma tūlanga wha pea nā. O isi tu e pei e Fesootaiga ma le tūlanga o le ao ngā ma le ao ngā o le vai i a te oe. O le nā o mauna ufai atu. Na avatu manino po o ai na e whaataua mai ei le vai i nā i a te autou New Zealand. E le tau na e whaatau pōngi sa ina. O le ala le nā o le lai o na avatu i lunga i le leitio i la tau whaapitoa. Manu mela whaapitoa. E mo mia o na e ai le tangata na ala o na ia whaatau ina le vai. O loo iei lo na malamalama anga i le tūlanga o le ao ngā o le vai mō lau sunga ai maise o lau tangata. A whaina e latu a whaatau e au noa masou ilo e latu lo e so na inu a o le nai te fia e tau mafa lau kofe mau mea sumalie le aise e vai auli e o whaatasi ma le vai. E mo mia la e lau sunga o na Fesootaiga i se tangata. E te iloa e le ngata o lai alua o ngā i ei lau tupe le te whaasea ai le taungata. A o lai e te iloa o lo o maua mai ei le wha malamalama anga le lei o le tūlanga o lo wha o ngā ina o le vai mo lausa ili ngā tong fiti. I me mapu malolo i lo soifua malolo ina. Tūlanga la lea o te talanoa antua i leanga o le ua fōringa mai, ua e wha leanga ina. Le tūlanga o le tāua o le vai mo istangata ua wha o laina ei ma mau ai le fisoaswani. Ai pei o tūlanga ne nā o mea e te tira sila toa i ai. Pēna wha pe i lo maua o le vai o loo i a te oe. A whaina e maua wha alongo i le awala e Manuia le vai le le inu e la tuloa wha atau e au noa masou malamalama uma i tala anga o le vai wha atinonga o mea pui i ei le vai. O le mea le nana lai o na amatu tangata wha apitoa no mela wha apitoa. Vala aua i le hoe le i no mela tātou nei Amerika. A whaile o mātou i Amerika e watu i le vai. So tai mai nei Amerika. A watu i Amerika le talau ili mo oe so soani. Lea ua matoa tele i lantou u malawa i tutono le mātou talawhātai. Ua whaapea o nanga le lei i ai le nei au nanga ia ma le whaalango i le whaamalo le atua. O le mea lea, le usoe, toi sila tutoa pea i la fonga, ia e le ngata i lea, ia o lo fina ngalo. Mea lea ua tala noa atuai, vala au mai, tātou Fesootaiga, whaamalamalama, ia atonua i o ina e ngase ai malolo, ia le tūlanga o lo mai, ia e meise foi o lo
o lo fa ngau le mali ia ona o tūlanga o le taunga tāma me umai pe ona e ta ua i lunga o le melea tau tua nāma ta tau le tātou o tunu ta ua le fa soa ia o le fo ua watu le tali malama lama ma le tali manino ia tātou te tali tonu ia o le asau se taimi ma se malama e sanga fa pupula tili e nisi tu ai manu le tātou te i le vai lau sunga le fa tonu o le asau sau sila ia e tūlalanga e pe o lau sunga le fa tonu lisi fai to malosi o le Asia i tonu ina ia tātou i Amerika. E whaftai lau fionga i le pule o le programe. Te tai o le tātou programe. Mō fui se teimi sau noa la ngai mua inu ta avao ia ta ua. Fui la iai la tau fui na iai sana mō le mang. O le mea lea na ua e maua e le toi te le soi. Le ua e maua tonu a e tusa o le mō le maua si toi ina matua o Tele Lope se toi ina matua pe se tina pu se toi ina ia tuu. Lua mata ata. Pe o le mō mua fai toina le tau o le vai. Pe o lena te mai le fai toina le tau o le vai. A o si Fale tonu o sana lea wana tusa a whaamatala i se upulata mai wana whaaleanga le vai i le whaafonga le atunu. O leo la to Tele. Yo o sau noanga whaapia. Ia nawa e o iai. Mea mo lona lua whaafonga lea fo i uso. Le nā ua maua. A whaapia Tele fia inu le vai Aoauli whaatasi male Asia. Ia le nā si le tuu. Aua e te inua le vai. O le whaingo fie lava nā mo tato uma. A whapele o sangata te fia inu le vai Aoauli. Leanga o le vai Aoauli e o whaatasi ia male Asia. Mai ai le tae au se ia po i le fiafi. A whaila te le fia le vaangana, aua te tau mawhaina ia le Asia. O a unga o le vai. O isi tanga, ese uma hormones, ese system, a tangata. O hormones o lesi tangata, e ino turo le vai aso, mō mua. Na te le whangoina, ai paule mea na te langona, o ti ngā o le tino, e fōringa e mai, e niniva, e oso atu mo meo mangeso vai, mangeso lima. O inala le tele na panic, ai le telo tangata. Panic, lona winga, ua whapea a woia ue ua mai, i le vai. Ai o le fautua ina mātou e fō mai masai inisio, o a unga na o ngase ma mai o le tino tangata. E ono fefe e tātou ma tā ofiro a o ina tonua e le tau te le tua le vai a e tau whai pē inu ia foro le vai tutonu ma inu le vai Aoauli se ia o lava ina alu ese ia rashes ia ma meo o mangeso i o tātou tino ia ma te amalie atu mea pei o le ulu niva so onga o tino ti ngā o le tua ti ngā le lower back ti ngā vai ti ngā le o a unga umaia e o mai i le mana peona o whatu ese malava ia hormones o systems o tātou. O le si tangata e latua o ngā le vai au noa mani whaalongona whapena o isi tangata e inu atuloa whetau i loa mati ngā ia e a lai o na vave fo i le isi tangata ma vave musu le isi tangata matu ua ia e no le vai ai le ai o winga nā o le vai i o tātou tino i o tātou manino malamramai ai awarto e so na Maia ia la fonga whapea o ai o tonu o mātoni Amerika e le o iai se le tonu whapena i le tau o le vai ona pe ona taua e le taitai o le pokalame le ai o le vai ala tuni Amerika e le fo na whaamala maina i mātou i to tonu o le nei atu nuu whea ngai ma le ofisa tu tonu ma nino le leima malama a whaila le lein whaamala e tangata na watua le vai i autou ia le lein toe fesootai mai ia pe toe fesootai ia latou na watu le vai ia autou manino whaamalama i nei vaenga ia mai whaaloalo sangana Aftai o le nā o le ngā luenga ma le auaunanga le leitio e whapena e oa ilona ta iulu i taimi le taunga mali ai o nei leanga o le whaiwa whaatonu e whapena tūlanga e pe o na malamalama msi le fia ia i le whaatinonga o ngā luenga mtūlanga uma wha ofisa whaasara lau fo ia me lea ia tātou whaase le mumai ia tu yes to ina a tonu o le u whaafonga mai o staimi fo i lea mua whaafitai fo ia ua saa mai ia tūlanga o loo ia ilo na nafuna fo i whaatafa le ngau le malie ia ele le ia una malamalama tonu e malamalama loa ia tātou toi fo i lawa le no mo tātou ia o le tātou ato whewa i diai me lea ia o le tātou atunu e whapena tūlanga uma te sa ma mori mawina ia o mafuta mai ia
o le tamatoina o le sunga ia Andy Lavsa Faaeteete le sunga le toina ia mo le mafuta mai e mese foi o le fia e mea le polokalama i nei foi i tuaso ia e failea ma to manga foi o ngā luenga whengai o ngā solo fuafuanga ma au masani o le nei aso ia whengai ma lou taupa ia le au whainga ngā tofi le atua me lea ia talo fatu ia le si ufonga o le taio fo e maisi fo o le tato mapu mai i fore nei malana polokalama ia mo outou malava o lo whaafonga mai talo fatu i le uso ia tuiloma komisi au mua ai ngofie ma lor soifua uso whaafitai ia o lo mawalunga pele anga le leo le atua ia i le nai tu e pei ona outou au mauma outou ia i le natafa me lea ia o le tūlanga o le tātou mafutanga i nei aso e tele ani mea e fio i iri pila le tala noa ira Oe, tele ani mea e fio i iri tala noa ai mai se o le tāpenanga lea mo le tātou au leanga o lea i eile meka le tātou li tio ia ona o le wha moi moi a lea ia eile i ola i eile tala i le meka ia e whai ale tātou tala fo i lea winga i le tāpenanga le tātou community i nei mo, ia whaftai atu, mo le avanoa. Ia o lewa vai atu o toi whamaula lo mai le sunga ia tu ulua mata ata e le tatou vai. Ai pe ona sauno atu le sunga i le tai. Fionga ia atu le epa. Le ai o le na matu tau atu le manuia o le vai. Ono o le uso lea na matu ave ia le vai aso leo tua na iatu. O le vai aia. E mo ia tongata. Ai o le soifua e sili na taua. Me leo te tu wala lo tuai lau sunga tu. Ia o aua atoa le luis fulu tau sanga talu no uinu le vai. Malangatu le sita mai tai palangi ma ngā lulue. Wale ai atoa se laululu nao. E le atoa se tau sanga na ma ngā lue mastina e watu malantala e te au good news. Whakulea po le news. Ai whai mai wa whai maila na fo mai. Wale to e maua ia le cancer. O lona o ngā mua le na o le vai. Nga inu le o le tina le vai lea. Ia tō sila ia i le lauru o lo matua. Wale ai o lo ulu le wa to ulu. Ono o le ulu al tangata ia e a ona matua ona to ulu lea. Ai o tele mo e se cancer. Lea wha mole. O le vai e o ngā molo soifua molo ola. Ai a whai o tutupu ni tūlanga wha pena i lo soifua tuu ma lau wha fonga fo i le vai. O a unga na o le vai. O nisi vaenga o le tino o tau pepe hoi lele wale o toe ola. E toe wha tupu mai e le vai lea i lo soifua. Io e toe wha popo ai isi aso e tele mo lo soifua. Wa au leo o fitu survanu nei tau sanga. A toa nei ia au kuso e la solufu luiva le lo o fitu survanu. Ia nai te sila mai o le ae ma lo siasi o tino ia whapena poila o tau tala. E lo leo ale no Samoa o Samoa lea e tue whamalo si mai e le vai lea low voice io lo voice. Ia po lo leo. Ia po lo asa. Io mena lea. Kula le mua lo voice ale tu That's my voice is too many power. Oi, too many power. There's power for my voice. A oro tino aia. Ore matua strong lovers kamik. Ai mai se foi la le wa inu foi le vai o le maso. Ia ma vai la le o to inu ni. E to ma vai la ma le vai na. Ia. A tu ia o te alofa atu i lau sunga. A o pe o le mea le wa tu ala lo tu i le fionga i le tai o le matu whasalaunga. Fionga i atu i le epa. Le ai awa te pole io e. Se o le poto ali tau tai e whapena io e. Tu ala lo tu lava le i ala te maloa i
i le mamalu le au whaafonga. Ia. A wane e whapea lua rau whanu o na la vailea le ai. A toru au pusa e o ingala koe kuakura e markamale pe i se mo skuru e. Ia. Nga. Au nganga ka mo tu. Ka mo tu. Ka mo tu. Si o uso tu. Ke awa e whapea mai lau kala. Oh my goodness. O winga ngā o le vai, o le maneso. Oh my people. O ngā whapea, oh my goodness. Oh my people. Oh, I don't know who are you. Who I am. Le mea lea Samoa. Malo. Tangora e koe kangokasia e whakaungia o pusi se rua. Te malo lena o matal noa tua nei i Samoa. Fies furu afe maila. Ai mala maelta e o toi fo i ale malosi i le uso lea i lona ngase whataftaf. Ai sa, leanga fo o le whatuatua i le tuatua e manao e tu umaile vai e whatupua i nisi asu si Tele. Lea Samoa aua te masarsalo. E matou Tele o Faamaalii e atu fo i le vai, langa ngai te o fai po i mai le vai i a matou. Ia na le au ngā atoa, leo le matou te talo ma le matou o le. E le whapea o matou whai ato, e sua e ni matou tupe. E ai. O le suenga o le malosi whale tangata. Hatoa ai ma le malosi whale nganga. Ia, whai o tato o i le tua. Tato o i eile. E le tua e Fesootaiga mai mo le vai au alo tino, ia malo Soifua. Whapena fo i sio tangata to ina. Ia alofa Tele atu. Malo pira. Na ia whasoa. Na ia whasoa ai ua fui. E tarawhenga ia te vai atu i le atu to ina. E tu sama oi, o le e chale i oi. Ia o leo whai mai tu. Ia e le maua ia mātou le paukanga e ki ka ua. Nga o whangu vai e ka i whai le pusa i oi tu. E tai whangu vai le pusa. Se i vanga nai ua ave whaapito se mana o nga i ei pe a Faaeteete mana o e tau na whaonu. A o le taimine ia i le whaawasenga i no pusa le company o lo whaatau ina mai i tua ma tau mwhai foi ia o na sui alo ia o lo whaamalamala maina le tūranga o le vai malo na tau. E wha lava whangu vai i tutono le pusa. Ia vai, ma nei e i o le tatu whai malamala mai. Leanga o lele whai mai li si vaenga. Whai mai o vaina o le ua whai ele au sa inga e whaakau online. A whai o e maua ina ia se whangu vai o lea e pei o na whaalia li atu i o mātou i a mātou i nei. Ia le a foi le upu le tau i o le manufacturer. Pai a sia ia a o e tres le iei ma titeus le iei. O Utah o mātou i nei Amerika. O lona winga. O tau ia e lepe o na mau whaalongo mai po se mea na whaalongo i sisi po se mea whape o ni vaina sein. Awa le ofu o le online. O le online. O le online al company. O le online ale Asia le ale taunga o le whaupunga umi o le vai. Retards. O ia i lunga i information umana i le aio i Utah i nei Amerika. Ia e maua ia e o tau le malamala maanga. So stasia o tatou tunu le vala au mai nei. E oa i members, e oa i le pui o tūranga uma wiche sao. Ia e mau te fōi nā fōi lele i le ofisa autu. E le lei o na malamala le lei fōi mai i nā. Ai o le fai mai mo le si i pira. Me sao le lei ia. O kula le uro o ko inga ai le i makua. Ia. E paua langa o ingei le whaongana vai vivela. Io e molesi. O ke arofa kele mo oe wa ngai ke ngofo ai ngai a wai ke le koe aru e se ama wai. A wa kula foi le uro molesi ia. E le ai e le ikura kele. E la ngai le ikiki au. Al me ale o le mole ngofo foi le no fa me wa kula lo uru. Le e sao e kula. E molesi le fia foi pira. E lava saitala. Leanga o lai se sele e wadila. O no le va lau va ai leanga o le tate whafsanga. E le kula lo, leanga ua pae le lauru le iluma. Leanga e sila mai. Ia langa o lale pe i e langu whaatasi ia lau au. Ia male langu o ao lai tu mai kua o le whare ko inga male lomu kua. Ai sao arriva ia. Ai ke.
Ai, E pe ia langu whakasi lo wao ma le langu o ao koa o le langi. le langi le E ranga e tua wha por pena le wingo le alofo le tua. E ai le ai aia ai se. puno wala fa pe pi le fu Ei, ai puno fa pe lo le lima le ile kula. ile kula Ah, ele o molo ru papai. le Me vai papa ranga le ka o le white hair. yes Io, o sina le uro to ina mo lesi ia o ke aro kele ia ke o marka mafukanga. Anga ela karaka mai o fa ka ke ai ile fonga ile fale ainga ile mo Pussycat. pa. ia nga Mo pa mo vai ulo mo me fa penga. i Ayo. mo Ai o tau o ke aro kele ia ke o mo lesi I love you very good. mo o tau o lo mafuta mai Las Vegas o lo mo mia fe ia numela mo le tatou vai ia o le nau fa ai lo atu o lo ia le sui o tatou ia i na i le site o Riverside anga ia tu inunga i nai le me o lo tau lala i Las Vegas ia e mese foi o nei tala fatai o LA numela na e lua pe on tau e lunga lima ono lua tolu fitu o no lua lima ono lua tolu fitu o no lua so tai mo le faltua ia sodi ulale mo nisi fa mtalanga e mese o le tau tulanga o le membership ia po le an membership foi ia ai fa tau mo fa onga ina membership a nisi ia mo le fa tau ina o le vai awa ia loto sa iri ngā tonga fiti ia po le iwa lima tasi lua tasi fitu ono o lua tolu fa so tai mai ia ule tau talatu ia sa ngala Faaeteete Manu ia so ni atu le tatou tunu ia mo tulanga lava o le tatou asia manatua maua i le taimi nei vai ulimi ma le pauta e pei ona faa i lo atu. Tolu ia pusa ese i tutono le pusa e tasi, ia lanu ese ma lona o ngā ese o le maso, o le mafaufau, ia ma, isi mea, Sanga lafa mun e tata le fai mai le se ngo redox I whangu New Zealand ma Australia e sao. The reason why leanga I le langolangoina e pharmaceutical I to tono New Zealand ma Australia le iai o le upu le redox meanga lenga avatu le whangu e le company America ai latu na o le Asia ai le o whaapipi e le o wha o tu una iai ia le upu redox ona o le se senga wa ai a pharmacies au pharmaceutical o vangana e lau te tapena ina ia whale talavai e latu te le langolangoina i le iai o le redox I whangu I to tono New Zealand ma Australia pio o le mafuanga na ta ia le fai mai New Zealand ma Australia ele o iai le ngo redox I le whangu o tau ia o le mafuanga tonu le nā mat whaaloalo. avtai, ia le na, e au na ta ua I lunga, nisi fa pulanga ngā tiri, pala au mai lo visa au tu, pala au mai fai mai e le siri na po le alme o le tu ua I le retard, I to tonu o whangu vai o lo alwatu I tonu I na I ata tau I New Zealand ma Australia, ia ona wha malama tu leo I tu ta ua na e pe ona, a o le au nanga ia ale asia e pe ona stala ina nei mo le tatou o tenu, ua le mawhai lava ona wha pito manu I antasi, ia I le tu ina atu o le vai, ia aua le mamalu lo tele o si o tatou o tenu, ia, sang polu, ia o le nā, ua e whaafonga mai, ia o ele o lo uso lava, ia o le u whai mai le uso, ia mai maupe ana e lata mai, se manu o lua o se whale paa, ia e whai ei se lua tausaminga paa, ua e tele le paa I nei amantu, a hoa I hoi sori, I whio roro hoi la popo o anga paa li mangu sori. Ale e kele mo le ula vai. Ha? E kele le ula vai a wai. Oh, Ia ma me o kano hoi pe oi vai kano a ungu I aso la. E uruli le whai e la ko me hoi o ka ua mo me o lu au. Lu au puru e po ai ngō mea. ia, o lea e wala au mai ia le fritua ia musika a Wilson, le numela, ia o le numela na a whai o ia lala lata mai I nei, numera na e pe on wha ilo atu 5 tolu fitu o no lua, 5 tolu fitu o no lua, sili mol fritua ia sori ulale, ia o le iwa lima tasi, lua tasi fitu, ono o lua tolu, ia, wala au mai o le numela na e te maua ia ule tau talatu, ia mo nisi malamlama anga tili o le tatou vai mo na information e pei ona ta ua I lunga I le tatou porokalama. Ia, ia, foi la tatala o, ia, se ele kere foi, angi vai kafe ia ua. Ia, e kele mo me o vai toa foi
I le saulia I Fefogaina le kane oe. Oh. Saulia ke Maia la ie. Ke le loia sang polu po fele me le ka asi so o I A so le I o New ka Zealand. asi ka mo sang. O ai fo mo le si le rai whakaangara o ka mo le. O rai ngalue. ia nga fe mengi fo o kala kausua ka ku ke kausua O ia sa fo ia. Ia Morris. A menga lenga I ka nge fo I ka ume ku le pe me ka ku le me ka ka. Ko le ka me ka ka ai fo ngi. Ia le o ka ia ska mo. Nga ka amoles. O le ta fi na. Ia ka fingau. Ai vai la o le o ka fingau o la nga lue malonga fingau. Ta songa Ia ka ai. Le ai o kala ka ke suai. Ai ta tala noi fo ia. Ia. O sang polu. Man tua fo yo stasi le o tangata I longa I tono le ofisa fasara lau I tatu TV fo man tatu I Samoa sau do hiau woi ke lo lan men no il tama roso a kor ka man lo o man fa long kof ki a kongo o ko inga ki a kof le ki a kongo inga ke le lo pola kulang or ko lo ku nga me ki a kongo inga o le high priest o high priest ia mako o a fa Samoa high priest I fa Samoa ka ko fa ki a kongo Kia kongo vere fai la unga e aru e la unga solo I auroko hoi e. Kia le ai prisila ya mako e alu la unga hoi e ua loka hoi e pe o. Ia fa awaula lau tala I la sanga o le fina uma mena le ufa ia tu o le ta fina. Ia. Na o le ia le tia konto ina ai te I hoi ua maua le tofi su el to ina I le tofi a o soson. Oi? La la o soson ina ia le ia le. Kusala ia. Ngai asang putel. Kusala sang ponu mo ia. O la le to finga la te ia ne to e karisia. Aulu. Au na. Au na ma fa maon. Au na. E te pule me te. Te akono au na. O. Te akono au na. Ia au la le kai o le kupao ali ma ka mai kai le kai ko rua. Oh. Ale to finga nga le o ia o sa o ta. O leader of unmarried. Ha? O le leader of unmarried. Ai o ke le lo nga ngu ai pa wa nga o kana le o fa ko o le ta ile au no to ta si le enta to rua. La ta unga o le nama. Ha? La ta unga o le nama nga to. O tai o vaenga o tamaitai mali I le intai tolu. Io. O ia nau fa fonga le tu. Fai ala I le me o tai el to in. O ka mai ka po o se o ka mai ka mga mai ka o yang o fa ko le ia ka o le kopo ma o le ma fai ma ko fai po ponga fa lua nga. O lau ngā luenga la le fai I sotanga e lua o le tama ma le teine. Le aisto o lua. O lau ngā luenga la le I o le titamu fai e fa mafuta I ia ese ngai e lua. E fai ma a inga. Le winga o lau tala au o tupulanga ia o le vaenga le I la loi fo lau vainga. Tangata ua le ni fasfuna na ilunga. Ua le ni taito o lua. Ia o le ala lau ngā luenga fa tai le fai I tangata ia to lua. Tu ai ngā tangata ia to lua. O le fafine o le eison to lua. Ma le tamaloa o le eison to lua. Ai fa soa la ta amata I tamaloa. Ai fa soa la tamaloa wa o le ia te oe umavaenga lua o tamaloa ma le fine. Ai fa soa la ia sole. Ia. Ai soala ia I tamaloa no vai atu le ia fili oe vai sisi au to rua pele ai va ai sisi ale kongu I ka ko mafkanga io ai fa le si tenel na le tatu vai ngai ti kala no le ai ka vai wa mana o to vai sisi au to rua pe foi la wa mana o vai sisi o matu vai ngai e ti fi fa to e no kala no le ai pe fi fa poi po mo fa como se mama vole le ave ai oi so de kele la un anu kele ya fa poi la fi fa poi ya va ngara ya mo fa ko le le la foi mama ya ya ve si o kinga nga o ero foi ai o sa io fa pena ya ngo yo lo le ka le pikopo si kamale o Sagala o mga ko fa sa fa poi ponga ya le fi poi po de tene le tu tonu I le to maftanga io ale ki fi fa poi po mai kengere il ma to maftanga io io ngole kala ngole kopo mo fa kala ngo mis kengere pe o meo se me mo nga sa o Sagala ya ke o po le ase me ke mga oi pe ke fi Sagala pe ke fi ya kia
E whapenga le kūranga o le mea. ia le ngā, Pe o le mea warenga karangwa e resi poe e wowo afo. ia na, Ayo. pe o le upo foi le lua whale iku foi le maka ai. O Yeah. ko ka ai e po ngā e whemei. I lalo le ifi le whemei. Ia ngā e laku foi e po mulau kama e laku foi po mua oe. Iyo, mea la ngā whaika ai masale asonga. Ei, Ai ma whai amsu meo e ke arulua ia e ke pisara foi o pisa foi ia. i, Ayo. i le wha pe pisa oe e ngungu Ai wā. ngungu wā ue o ra Ei. ngungu wā la rongo ngai ua re ngungu pe o sakaria. Ei, Ayo. sa ola. Ia, le tā ua o le mele o tato wha anga le foi la Singapore. Le kakele o le kūranga ka ua le ke whea ngai ngai. Ayo e. E le whai ngofia lau ngā nuenga. E whaingo kaere ngā ruenga, o e whaingo whiari ngā ruenga ai whaasang poru. I, Awa, o kai ki a Kongo, o rane i, oi. Le mea wa e ngai a sang poru. ia, o Singapore o laua wa le ua umalo na tofi foi le tia kontoina. A le ala o tau ave pe alon tofi o le folofola o le tala le lei foi pe ia o le ngā sosoani foi feau. Ila na ngā luenga wha Tu sa halo la unga solo hoi i... Awa o sosoani. Oh. A o ina tu ua le ulotu malanga le feifeau ia po o le mafuta whaatasi foi ama le feifeau i ei taimi e langona e foi se feifeau fia faisana manolonga ia ai tau ave ia o Singapore la le fea ngai la mtulanga na. Manuia. Manuia. Na e le asa me le whaia le li e le Manuia. E Manuia uma ia ola tau mawhai la le tangata ina ia tu mawai. Ia ma whaatau nu wai mea ua whiriwhiri ai e le atua e whaatau nu. Fola atu le upu moni, ma tau atu le upu e te tau o na tau. Ai ua tau atu loa le upu foile le lae te tau na tau ai alo ese ai. Ia ona le whitau i lea. Ia whaatari ala pira. Ia. Tutuila le ituala. Ia a whai o e whaafonga mai. Ia vaai. E le ai ma se tau fia o lau sunga i le tūlanga o loo e fia whiriwhiri i ai. Ma ai po le ale polo kalama e toa le lei i ai lo fina ngalo ma lau mai moa e meise fo i o lau whaasoa halu i ai. E le ai ma se mea e mawhai o na tau fia fia ai lo loto 48 fo le lei ma lau lava sa o le tonga ia e te whai ai le whiriwhiringa ai o le tūlanga o le polo kalama e o loo e whaafonga mai ai. Le leo se por kalama e a fo le fa ma ne ai mone o lo tino ia pe o le ani tulanga le ai o le por kalama fa so e ia me ta u e ta un tanto fa so ai ma ia ai fo sina ata ia e fo inisi me fa pena ai a fai o fa va tu ia te o lo mai mo ta pelo so tainga ta pelo so tainga ti se si so tainga ma wai le to amali o lo fina ngalo au e te so ona la fulafoa ma e so ona o le mea pito sili le ona Faaeteete i e tātou. Faaeteete a i lo tātou vāleanga e se le te puinga tā o le tātou vāna no foso le ma le anganga whaaloalo. Me lea, ia, ai sesi media show, ia ma sesi fo i ofisa whaasala lau e Manuia ai lau mai moa iai. I le tau fia o e lei ma se mea o whaale tonu o dina mea. Ia o le so atu le mele ngang whaaloalo ia teo li tuala, teo le uso tutuila, ia Manuia lau whaasausanga, tai. O le tūranga lea e tau mwhai tātou e whaamama i tātou o tunu. Ia. E le tā whatasi se ngā luenga wha media le office whasala lau. Mboi. Le e whai mai nisi ia ua whai, ia o le whai mai nisi o lea, e whapena le whai ngofi o le tātou ngā luenga whaafoe. O le tātou ngā luenga whaafoe ala, ia o le tātou tau mwhai ave pēr Manu i lo tātou o tunu. Ia. O ilana whaafonga pira o whai si uso. Ia i sa o lau whautua, e pauale mea ia tutuila ia ele au ia lau puata ma whainga, o le alawa se mea ua e whonga ia ua le longo mali e lau whaafonga. Ia, e foi lesi le tiona le e o mai New Sila e ave i ailo fina ngalo ma ta ua i ailo manaonga wha mole mole a whai wa eise mea ua pa o papa i lau wha whonganga ia le angai poto ale tau tai a selo natu a e alofa tele atu Manuia lau ngā luenga le nei aso. Ia ne nā, o ile Manuia, au mai avantu, tātou whaasoa,
ia o le faasoaga lenā mo le uso ia tutuila ia afai ua faalavelave tele le polokalama iā te oe ua fia maua sauʻata fia maua ia lenā tatala ki lisi tatou leitio faasalalau i le tasi tatou tatou leitio ia o lenā faatalofa atu ia fotusuʻesuʻe ia malo faafetai iā te oe le uso ia mo le mafutamai lenei vaega o le aso mo le tatou polokalama ia o lea lava loo mau a le toʻavae ia le aga e faigatā oe o le atunuu e pē leʻi o matou loto ma o matou fatu ia ai alofa tele atu faafetai foʻi mo faasoaga uma a le tatou atunuu lea le au atu le tatou au Stene o sapari lele o vai atu lele e lala mai Las Vegas. ia lenā Ia mamalia ma ia lenā talo fai alo fatu sapali sistemi fo tatu to feiloa ia ma vasalia sios sio ia lenā o le tulaga lenā io le tatou atunuu outou o loo alala latalata mai nei ia e ai le tatou meka sa pe ona tatou meka o loo faatauina a le leitio o le faamoemoe lava ona o le talia o le tatou au tama fanau o le atunuu ua uma foʻi ona faailoa atu e leai se mea e tasi o le tapenaga a le ofisa faasalalau o le siʻufoga o le taeaufou e natia itua e avatu i luma mo le malamalama ma le silafia e le atunuu tulaga uma o saʻiliga seʻi a oo a ina ona iʻu le tatou faamoemoe i le taimi tatou te lululima ma faatofai ma le fanau o le atunuu ae maise o lana faiaʻoga filifilia tou te silafia lava tulaga uma i le avatu i luma ma faamalamalama mea uma ia ae maise foʻi o le taualumaga o lenei seʻi tele o loo taumafai e le tatou leitio o le mea lea afai e liʻi maua saumeka valaʻu mai le numela lanā le tatou leitio ia pe fesootaʻi mai foʻi i luga o le online ia e maua atu ai lau pepa ia 5 tālā le tau o le poloka taʻiafe mo tupu ia taʻiafe faailoga ia se ia o lava i le faailoga mulimuli e 5 selau ia faailoga e 10 ia e 10 faailoga pe vale sifuru o ia lenā Barcelau tu lua ia tu tolu ono tu fa ono tu lima ia lima ia o ai fai un mana e fai longa ane faailoga ia wa lima tala el poloka ia nei te fo fa peta ngata ai stato me su ai tato tupe ia ele ai o me mo sosani mo nai tamata alo ia o le a malanga mai a ukuso ia lenā pira o lena faailoa e taʻua le tapolokalama laga o tapolokalama le autu mai mea nei lena autu le pepa lea i le astonaʻi o le alana faaali le pepa i luma o le atunuu e se lau ia pepa ua uma ona lomia fitu 15 foi numela a mata mai ai numela tasi e peia o numela o taʻaloga ua malamalama i le totele o le atunuu o le pinko fitu 15 maa i totonu o le masini pili pinko ia e fitu 15 foi numela i totonu o le sis lea pei ona faaali atu le astonaʻi 5 tālā le poloka ia lenā o le seʻiga foʻi lao le litio ia e au mai tagata mai fafu e lē seʻia le tatou litio ae seʻi i luma o le TV a le tatou litio kema a le tatou litio e seʻi ai le lulua pe malo ala le tagata e fai mai New Zealand a o le tupe Amerika e matua faafofoga le atunuu o ave le manu malo o le ua manu malo tulaga aloa ia tulaga malamalama ma nino ia voi alai ma foʻi ai le faafitauli lea ua fai ma papa tu i le mafaufau o le isi tagata Samoa o le fiasau e faamaopopo mea ona o tulaga ia sa tutupu maliai mai le la ua manatu ai le ofisa faasalalau o le litio a le siufofoga o le taeaufou ia e lē mafai lava ona toe tuua se mea itua e maise lava le taimi e tāloa i loutou paia lau tele o le atunuu lau tele ia ina ia o tatou au mea faatasi i le lagolagoina o si o tatou atunuu ina iso sona itu pe fo la o tatou au o lo tapena nei ai ali pila wa la se tulaga o ia pepa o ave o pepa i tagata a foi leo pe ono tala no atu o mato e kalesia sana faataua mea faapena ua ave se eu to finga malo ia le lano ua lua ia ma pepa ia e lua e faataitai pe mata e o atu le aso le saoa le tatou tupe ua uma ia ua tolu se lau 50 i le pepa atoaga pe tolu fitu sefulu
Lena, Ia, o le mea na lena lai. lena whaailoa mai le tātou whailau tusi fo ia, pe a mele toi tōru ea, pepa o lo toi. Io e, Mai le se lau pepa. se lau pepa. Ia a uman tau ria na se lau, ia nai whai tau au. O se ana mea le sa ta wha mana mai le astona i pira. Io e, O le au whainga o le tupe maua i le lima tā la, i le site, i le poloka tasi, o le site tasi, e tau se lau fitu lima ea. io e, Ia, vai lola ia le o le tupe na e lima su mon tupu a pe tōsu e mon tupu afe, la ele tau. Ia, ave se tatou whailonga i lima afe. Ia, on toi meile pe tōsu fururua. Ia, o le ai se wha moe moe o le leitio e tau fia, se pene tasi o name. e le eise mea. O lono Paua winga le mea a ia. kautileta mai lama i le atunuu, le tatou vai ina o mea lofa o le tangata, masiana o le whanau a malanga mai nei. Ia o ina e malama i tūlanga o le mele tau whai atua i leitio. Mo, e le lei le tausa afia. Awa e le whapeo le a tātou whaia le nei mea on tātou atu le sa mō mui mai tangata le au waenga le anganga le nga whaia le ai le lei le tausa afia o ai mai nai tama o mauani nai se leni e watu e soani le lato toi fo i atu. Si o tātou atu nuu o lo nofu tāpua i mai fo si o tātou malo tuto tasi. Fionga i le pale mia i a fia mea le sao whapito. Fia mea mta afa muli ngolua. Ia nā o tau sila fia e le tau toi whapulaina nā tūlanga uma paule mea. Ia tātou lango si a tātou au. E se le mānei o le sau o le au le sau o nei le lope o atu tau sanga fōua. Wa sili atu. Ia. Ai. Pe o le tūlanga na pira, tama. O le e o atu wata tala i le au. O lau, ea pira? E langa o le fe wa ila tō le fe mani wa isolo i tālonga. Ma sisi le fu o le malo tuto das. Ia. Eo. O lela tau o vea le fu o le malo Samoa. Ia paule mea tātou tā pua i le tua wa o le tua e o mai ei whamanianga. Ia mamau ai e nai tamata alo le malosi, ma le poto, ma le malo malama. Wa po le ala wa le malo losi o ia au i nei. Ai tau nu wele upufore le fasi a le sila le fai. Ngau wa le sila le fai. Ia ngau wa le sila le fai. Ele i fasia le sila le fai. Ia. Ia, rena. Rā lea. Ia, rena. O fautuanga ia a le tamamatua. E tūlanga o le tātou au. Langa o leo tātara no le tātou au pida. Le foi lau whaafonga le atunu o le tātou se i le e sauni nei. Ilona, o le i le tātou pepa. Tātou pepa le tātou meka. E leo lea. O le ai, e leo na. Ia, e le ia ona toi wha o wailenga o le tātou ngā luenga nei whai. Ia o ngā luenga wala au lava mo le tātou tunu. E moi. Ia, leo o tō sisiri mai. O le fōlinga leo le tātou pepa. Ia, leanga o le e leo wha leo au fōlinga le tātou pepa. E mwhai ona e alu i le online le leitio. O le nai maua i lunga o le online le leitio. Ia le kopi o le pepa le ma te wha alia tua malto ina. Nai ei tu tonu ina foi no mela ese umana a mata mai no mela tasi se pa ia no mela fitus forma le lima. Ia maona fa ailonga ta tasi na fa ailonga mua tasi le afe lua valu se lau tolu ono se lau fa ono se lau lima se lau ono lima se lau fitu lima se lau valu lima se esa ala uli pira. Ja. Ele se fudu e valu. O ia vanua. O ia nge ke foi o fai mai sisi o ka ko ma se nga lua fai mai nge foi di o ruari e valu ri e ono o ia valu no tau mate tua. Ia o se la sa tau mate. Ngala sa o e valu fai longa. Valu fai longa na o to fa fonga ye. Tasi fai longa tasi le afe fai longa mo lua fai longa valu se lau tolu ono se lau fa ono se lau lima se lau ono lima se lau fitu lima se lau valu lima se lau lima tan lai poloka fitu suma lima ia poloka i tono si te tasi ia o le tau tolu se lau fitu lima i le si te tasi ia a fai foi e tele ngaftia na fa tau so foi no mela i tono se pepa o foi no mela umana ia na so ta ia nei lunga le online na tanto li tio fa se lau maua i na le pepa ia ai vala au mai foi e tatu no mela ia mo le fa mala i na tili o tulanga le o sei ele se ia ni so le tio
au mai le legion sui filifilia mai tatou public po tatou Samoa community ia ni sui longa foi ia e la tau te seina mai se ia i luma o le mepo ata tatou legion tatou se ia mawha lo atu i le atunu le ola o tatou tau whainga ia a o tali ai le tau mai o tama whanau o le atunu o le tūlanga i tāpenanga o le mea lava lea o te nofo au sa whaila o tana i le vai aso le te nei le au. Leu te mantua li pira pe o e mantua awa o ta ua umasai ai. Ia sa whai ta wha malo si au i le sunga i le whaia onga. Sunga i le whaia onga malana au. Awa o lea pe o nau whai atu. Na tūla i mai le taimi na au mai e fui mon foi le le o whalo mawaenga le tātou au. Ia e mai se foi o le sunga ia Steven oi foi le ingo o le whai o le tamo Steven. Oi. O le li o Steven le o le na whai a onga fo le tātou au. Steven Tiffen. Ia se i o i maleli i palangi le na ngata i nei. Wa le ni palangi le na fia foi tausanga. Toru tausanga alang kong kalaki. Toru tausanga pe 5. 5 tausanga o lana kong kalate le sa ia na sa tatu va ai umala va ia mai lai le taimi o whaia o ngā Samoa na e lua na i lumatu o Prime Lima. O le whato ato toi ausia le tatou au o le tūlanga le wa i taimi nei. E tele la le ese ngā o le tuanai, ma le taimi nei. Ia a tatou va ai i le taimi le na, ia e feo lolo tino tamaiti le nā taimi. Ia a sa alua melka ko kamavo i le o Fausiriva. Ia le ngata i na ia o tamo o progress ia o tangata i le ngata ina umi ai tino le lei fo le fa tau tangata tangata e ave i lo tatou ia po le are fia kingo ia ai a tatou va ai la isi a tatou au le taimi nei e se le tino iti o tamaiti E la iti a sawa. isi o se tino iti o si whanau ia tate va ai atua i malota lofo le taimi fa tau tino ai ia matangata tino te tele fo i o la au i tunu i fafu. Ai tō alo pulo. Tō alo pulo malo wanganga whaafitai i le ngata o le au. Ia a o le tai inga fo i ale official tatou au mai lava i whaia o ngamalan tau pulenga. O le melea o te tau mo whai e wha manino mo wha malamalama. Tūlanga i e pei o nisi o la fonga e tuua inai i a tūlanga o tau whaia onga. E matua mamao a ilo umafau le mea li i tawau. Le anga e ao i na malamalama le leile atunu. Le anga ao i na sātia i a tātou upu whea wea i mā tātou tala e angina i le savili tūlanga o le vāno nofo le lei o taitai ai meise o tamata alo ma au ngā tūpulanga o le taalonga le atunu e ala i lakpi. Va ai la po whele iei oe mau i nai le vai mena. Va ai tonu anea iei po whea tonu ale iei tā ua. O le mele o te whai atuai, e whai tete te le tātou. Whai tete tātou i mea whea veai, upo matala whea veai. Awa a o nei i na sue masa ili ma avangi le moni ma le wha maoni o mea uma. O i nai lo ai oe mau. O i nai mau ai le upo fo i lele, e le ai ase mea e nātia, e le wha adia. E adiali ia mea uma. O le tā ua fo le ia tātou, o le fuata malona lo. O te musu fo ila e o i le tūlanga, ia pei fo ila o le taimi o le uso o lo tūla i mai nei i le tau mo whainga o le aua le atunu. Le anga o lo ave lo na mafo, e le o amai lo na mafo fau i le tele o la pisi e pisa o atu ai tua. O lo ave lo na full time i le tūlanga o lo na vala awina, ai meise o la na ngā ruenga whawhaia o ngā whea ngai maalo ma whanau o le atunu. Wai ona 5, malana taita inga. O mela ia e whaalongo i tātou i tua ma tūlanga o mea uma i tua. O te whai atua ma ufautu atu i le atunu. Va ai le lei tātou. Tilo tātou. E le avea e tātou ni mea e awha ina i le mawhau whau o e o whea ngai ma le taimi le nei ma le tūlanga. A whai o iei ni mea o tātou ilo. Au mai i luma wha maoninga o nā mea uma. Au mai i luma. O le au ngāne nā o le miria le atunu.
e whaapupula ma whaamala ma lama ai mea. Ai a whai o ni fiseta inga I lunga o upu lafo matala a e whi awea I lunga o whaasaralaunga ma mea umana. Se lea lava e whai atu le soifua o I le si ufonga o le tai au fo I ana polokala ma uma. A sala le ngangana. Sala I lau titi whai tama. A sala se upu ua la vasi I lau whaafonga. Matua nia I ina I lau whautautanga ma mao ma lau whautautanga loloto. O le isia mea o pito siri na whaingata nanga o le au whainga luenga tofi. Vai lai le tala le na mai ni New Sila I le tau le tape nanga o mele I New Sila. E foi tu ese ale au whainga luenga. Foi tu ese ale lango le au whainga luenga so fatas whaifiau. Tātou la I nei Amerika. Ia lea au te whai atu. E ofo ia te au ia. O te le whaingofi e moa au ia sau whaifiau. Po se tūlanga fo o lau whaifiau. O whaalongo o tā ua I se mea. Leanga o lau whaifiau e tau si ai ma pui ai. Ai ala la o nā whaina mea nei. Leanga e tātou te leo I loa na whaawasenga mea. Tātou te leo I loa o na whaatūlanga mea I tūlanga I te tau o nei. O le au whainga nuenga lava. Ia o le tāpua I lea ma le popo whala lea ma le whaitatalo tūri vai. Ia au wawhai walo filima o tama whanau o le atunu. I so se tafa, ma so se whainga, ma so se tau mo whainga uma. Ma nino le leile me lea. E pei o le tana le whai atu. Leanga o lea tā pena tātou mo le whaataringa o le au. E iei le si malanga le Manu Samoa na tupu nunai Vegas. Po o le 5 I le ono tausanga taluai. Na ta whaanoa noa. Le mea fo I lea ua o atu le atu nuu o I le isi mea. Ai o atu I na nonofo I na ai whai mai. E le o mai I le au. E ese le mela e o ia. O te whai atu ala utala. E toi tupu loa le mele na. E le toi au ngā na toi tā ua tātou. O se atu nuu e tasi. So na tarito nunga. E le toi au ngā o na toi tau mawhai lea mea o le whape tau mawhai se mea e tasi ai langona mamanatu o tama whanau. E tā ua le whemala mai. Tā ua tele le mele nā. Whemala mai le lei I matawhai ioi, matiu te whai, ai meise o le whaati nonga o mea Se le anga se mea ina amana I o se community ai whapena. E ala o leo te tala noa I le tūlanga lea. Le anga o te le fia wa ai atu I tamaiti o whenumi ai o la tō mua uru. Po le atonu leanga e le o se au e whaapitoa I se mea tasi. I se nuu se tasi. O le au o Samoa atoa. So, tātou te le mai loa pe po o lea e o mai o maa a inga o nai tamaiti. O nai a tātou whanau o au mai a le tātou fua. I lea wha moi. Le mea la lea o leo mai o le a inga lea, o le a inga o e simi. O mai o I ole. Ai fiu e whaatari e le sau simi o. E ese le mea la e aru I simi. E ese le wha manu a tāpua I o lea mea. E ese le wha manu a tari mālo o lea mea. Mai o te tau atu. E le ta ua atua I nā se community mau popo I tutono o tātou. O lea ua watu manino upo Sagala ma upo Faaeteete. Ma le sunga I le tamamatua nei. Sau hoi se taimi wha so atu pira. A o le nā lea nganga. Le ngā lea nganga o tātou. A whaina na le lei le tua nai. Turi mata ngau le lei le nā. A whaina wha le tonu le tua nai. A ve ese le wha le tonu. Ai tātou forward ma tātou wā ngai le lumanai I se mea e le lei masanga mau popo le lei ai. O le vātangata o le tasi le isi. So le ai e le awi fua le wha ane nefu le nā ma mea e tai wha ai a mātau I nai le atanu. E tatau ona o tātou wa ai o lele e tāpua I le au whai ngā luenga tofi. O la tau ia e ave I ai e tātou leo le atari mālo le taimi e whai eilo la tau whai wālo filima. La tau te mamolia le whaafitai I fonga. La tau te mamoli le whaafitai I popo whala le atunu I le tali mai o le atua. Suli nao le atua I le community a tātou. O tātou e whealo whani ai le nofo le nā. Ai le o tātou e tosoa solo a watu I laumanu ia I o laumanu ia I le ai. Le atunu e le toi foi I tua se tala. Le anga o oi or Samoa o a or Samoa. A o lo tā Samoa e te tau. Ona o tā oi ai ma tā ngā lulu e whaatasi. A wā le atunu e pele I ate o e pele I ate.
o le melea a o tapena le tatou au ia le nā e le ai ma se whaalawelaweina o tapenanga ese ai matango fie pe a fai e o mai vai ese mata vai ese ile puna mai tasi o le wha moe ia tasi tatou ia o le nā le pira O le mea fwoi nā le lo mafofau. Le o nganga tātou tau mate le ete. Tūlanga o le tātou au mai nei o tātou uso po alo ma whanau o le atunu o lo o afungia mga pātia ili nei lava fwoi tālonga whaanga tama o le lakapi. Ioe, pauli tātou ngā luenga o le tātou tau whaitatalo i le tua e tu atu le ao le tua i maua e nai whanau le malosi. Ponia o tālonga. Ia, ai o lo o ma tau sisi le fua o le malotu to tasi. Aioe. O la tau ia o lo o vatua i fafole ngō le Samoa. Malona malotu to tasi wai nei. E pe ia nala na Fale tonu a mea o no le to ina. I le mea hoi sa wai o whamasino ina e komiti o tālonga. Ia le to ina. Ia ta ilo ia nei te ua ta watu se stala e pe o le ala le nā o tau le ei ta longa nai ta maiti. O le lua to ina mta watu o na ofa i nai ta maiti ia e watu nai ta maiti o Manuia e watu e le ini mea. Ia na ta popole ia lea aua nei to tupu mai ia mea whapea i nai au ia wai ai nei ma nei le tālonga ai o le nganga moni a le Samoa ia e lofa moni ma tautua ma le whamaoni. Ia o mai tātou purupuru lima whatas. Ia e whai mai le li e ma lava na avenga pe a o mai tātou te tau whai amo whatas i na avenga o le lofa. O le lofa na maliu ai lo tātou wani whaola mo oe maa mo tātou umalava o lo whafonga mai. I so se tuli Manu nei o langa ma nei langi o lo tatu iai. Ai o mo onga nā o le nei ua lesi whasalau. A le afoi nei a le siufafonga o le tai au fou. Mai le tio Samoa mai Long Beach. Ia male ma ua apol kalama foi pe o na tau sila fia. E oi. Alo, maftai. E le o se mea foi le tātou te wheese iai pe mai eini manatu masalo. O le mele o le masalo ali itu le epa ele o se mele a malau sunga ani Sagala. O le mole masalo o tele ina leanga ai mea whai. O tele ai foi ina tau le a foi le Fesootaiga le Samoa lenga o tele tangata na mua i luma i le tatou vaitami sa latou faia mea leanga ia lea la ua toe pe ua masalo ai nei o tatou tangata foi nei whapea o tatou oni tangata leanga a lea ua o tau tino atu ma lo ua nganga maulalo uso ma tua whapine ma le tatou o tunu le ai alu aso sau aso. Ese foi na aso, ese nei aso. O aso le malama ma aso le whatutua i le tua tangata lava ia. E maua ai manatu ma mawhauwhaunga le lei. A wale tapu inga si o tato o tunu umo alo ma whanau o Samoa. Ia, na waru atu. O le la au. Ai pule alta malo tutuila i le lao luna wa. Le lao luna sa. Io. Alo. Ai na ona tima i atu ma whanu atu le tato o tunu. O le tato o tunu o se atunu o e lofa. Alo. Ai oe. Ia ai o te alofa tele mo le au whafonga ma le au tapu ai mai le tato o tunu e nei tu aso. Lea e Fesootaiga mai i le tangata le ilunga i o Kirifi Fenika. Whai mai, wha mole. Po awa noa numela a 5 i tutonu o numela a pepa numero 5 po o le numero fitu. Ia, mor silfia, o loo ia tea un numela na. Numero fitu. Numero fitu. Loo ia tea un numela na, mor silfia, al wha manama anga o tanto pūl. A whai te whata wina a tō le seats. Ia, e tusi atua i nei le pay full.
ona sana tu le ia te o le kopi le na e te tau fia i le no mela o le seats le na i o au o uma ona e te tongi mai ia. O le tupe e le sau ia te au. E le sau ia te au. E au mai tu tonu o te ngā tupe whapitoa ia ua mwhai on tu i nai. Mor si le fia fo e le atunu, e se lau pepa. A whai e antoa ona whatau uma e le atunu ur se lau pepa. O i lato uma e whatau a pepa ia ta itasi e peo na uta aua e 4 seats. E alu atu atoa le lisi le nā i lunga o le tātou polokalama. E te sila ne ai le wha maoninga. E le o yeise mea o alo tamala ina i le whaafoenga e le leitio. Ia o le wha moe tā pena mo le whanau tau nuto ai mai i tātou lau whanua i Amerika nei. Me lea o le numero fitu o loo i a te a fia mau o le numela ni nana wha ailo atu i lunga o le tātou whaasara lunga o le vai o le iwa lima tasi lua tasi fitu ono o lua tolu te vala au mai ai ia ona toe whaapapula antili ai lea o le tūlanga o le numela e pe ona e mo mia ki rifi whenika ia mo le whaafonga anga le tātou o tunuu ia manuia ia le nei aso mo le whaamoemoe fo i mai le tala o le nā o le tūlanga le nā o le whaamoemoe o loo iai nei tūlai mai o muri anga ma le ngā lue ngā velenga le au auna o whea ngai ma le whanau o le tunuu ia wai leanga o leu te whai atu taimi o ta alo lo watari o altasi le au sau le tama au mai le na e titi au mai na fui mono o le first time foi na o sfulu ma le valu tau sanga o le li ile ia o le first time foi le fato ata feilo ai fa tai le tuo no fili na tai mi fai ma ave fu ale tunu e u ia na la titi na tai mi le au ta fia o ia so ta sui ton fai tau wa nei ta ita ton ia o le tūlanga o le o nanga ma le tau tua o le me fa mtala ina o tau no ile hotel sa fa mau tu ile au le lo ile au fai me tana a tasi ia te ia langa o le fa longo mai fo mai tana tasi te anko o le maku makau ki o le maku kama le mau ki fea ngai fa tu le o le winga o lau tala mai o kama roe maku a le sawa ya se sio mako maku a pe ya o le ka ke ngofol fal pui pui ku langa o le ka mo fainga kama lo avo le kasi ale upu kasi ar kala ya mor silfia le tunu fai loi le taimi le lo tiu te whaatama. E uia ona o le atari o lo uso. Ai ua utango tui o vai i se vai o lo uso. E fai eisa utala o au o le tama i le atari. O la utala la le na fai altas va ai oe. Wha longo i le mea e fai atuai fui maono i ate oe ma le tau pulenga. O le ale me fai atuai pe fai atu e te tamoe, pe fai atu e te tūtū, pe fai atu ia le taalonga o e taalo i taalonga uma. O le winga le na lai ona filifilia o e fai ma ave fua o le atunu. E te whaalongo i le mea o fai mai e le tama o le atunu o tusi a au i e le atunu o e fai maona fai a onga. O upu tau tino i a li ta vau. Langa o le sa ufa matala tu e le amtanga i ta porkalama. O le ta ua le i a te o le ngaluenga fai a onga. Ai mai se ala, o le foi o le fai a onga le tama whanau o le atunu. O ta mala ia sa lato tau taia mai e o mai ai taimi nei o murianga. Ia o te le fai atu i le upu lea uso po se uo. Le anga a olo ina, o lona winga, wa whaaloto i whale lau tala noa. Ai pe o murianga o le uopo e murianga o le uso. Ai leo aunga ia i, o le leo aunga i ina le winga o le whaasoa. O le whaasoa, o lo o whaasoa i le fuata malona lou, ma le tūtūla au mai, whaasolo mai, o au ngā tūpulanga. Ma taimi, e vala au wina i tātou uma, i tiu te whai o le ngā luenga wha le atunu. Me se la o le au o le atunu. Me lea, ia le nā. O le taimi fo i la o murianga ia malon tūla i mai, ma ana whainga wha matua, o ana whainga wha tama, o whai ai le whanau o le atunu. Se o lea ua ave ai e tātou wha atua tuanga. Ua ave ai e tātou wha amalo, o le tautala le tama o le atunu, o whai masui o le atunu. O le melea, ia, o le nā. Tātou o lo tātou whai atua nei mau I, ma o, nei mau a, malea. Wha mole le atunu ue. E le o se taimi nei o lo tātou o e sa iri po o i tonu a o i sa o ai ua whai o le ai. O le taimi nei, o lo tātou tutu whaatasi. E lango le whai a onga malana whanau tā alo. O le au o le atunu. Manuia lau whaafonga anga le atunu. Taimi nei, tūlai mai le tātou taimi. Tasit minu te ile tūlai ono.
lea tu inatu tatou avanoa nei ia i le faletua o le sui foʻi o le tatou ofisa faasalalau mai Samoa po ia le ilua a masene a tanielu ia mo tatou tala mai Samoa. Patala whātua si whonga tai au fōu mai e pia nei fo i tūlanga mana tamua. Ua mawhai nei o ngā sia le o ke sene, mana o mia mo ngā ruenga whaatino o mta ngā ruenga o le soifua maloloina i Samoa nei lava. O le tasi leo whale tonu na iail mta ngā ruenga o le soifua maloloina talu mai, le taimi o le COVID lua fesfluiva. Sa lau mai ai whangu o ke sene mai Amerika Samoa mo le mta ngā ruenga. Ma whaamauina i le fsoswani al malo New Sila, e silia i le miliona tala i le whaunga o le whalenga o sia i le ea manava. E le ima wose Fesootaiga ma le sui officer sili o mtanga luenga Dr. Glenn, pei tai o le tali mai tutonu na ua tātou fasilingi e tulanga o iai le atina e whau. O lo o solonga le lei lava mai le o toe au mai se o kisene, mai le moto i sai. E tusa ma le fase fulu cylinders, po o whangu o whaatu ngai lua i le aso, lea ua mawhai ai nei ona tō manga iai, le mana o mia, o le o kisene le ngata o whale mai upolu nei au savai. Mata ua le sui o le malo New Sila i Samoa, o le fesoasoani mo le whaatuina o le nei a seta ma nao mia tele o fōlinga wa ia i le wala lata o le whapaanga malo e lua. Sauno ai fo i le whiunga minsta mta ngā luenga, wālasi tonga manga tawhito i le tutalanga o le Fale lea i mototua. Sa whaalangolango Samoa i sapalai mai Amerika Samoa, i le taimi a o pepesi le misela, ma whaasolo mai ai lava i le whaama i tele o le COVID. O se talawhiawhia i mātua ma tau ainga o tino maliu o lo ta oto ai pēl whale maliu mtotua. O le ao o mai se taimi vave ave ai o lātou tangata e tuu i lalo i le ele. E iei tino maliu ua iwa maasina mwhaasolo mai ai lava i maliu o whai unga o le tausanga na te nei mwhaasolo mai ai le tausanga nei. O maliu uma ia o lo o i lalo le vai ngā leo mal whaamsinonga, talu o lo o iei masalonga i mafuanga. Peta ai wha maunga o nā tino uma, e so tanga lava i Manua mai ni whaau o ngā lima. O nisi o tino o tāo fia pēle vai ngā leo o nā o toenga e pei o se atalii, le na maua e ngā uta o moa po nā i vitulou. O tā ua fo tina ia makirita ua lewa o na tasau o na tu i lalo si ana tama, na maliu malona maitanga ma ua whainga tau na toe o iaisa i sieva ai. E walu maliu leo lo o whaatali ai nei le fo mai whaapitoa mai fafo, e taunu mai le stona ai. Ua su ai nei leo se ata video matautia wa ta ape i telefoni. Ai mai se o tangata songa wa ia tuua ia ile leo ili ngangana Samoa. E whaafoli ngai on tupulanga o Samoa lo o whaatinoa le ata o ni Sawanga matautia. O isi fo ia i tu ainga o Sawanga o langona ma le mawhauwhau ua whao ngā nei iai masini ma to mai whaona po nei. O le tala mai le sui komsino leo ma whalpui le sunga awa Paulongo i tino Filipo. Ina ua fasiringia le tiopolensia whaatau le ata lea. Na ia sauno ua su ei nei tangata poto whaaptoa mtanga luenga. Po se ata whaata alonga. Po se ata moni. Na ia ta ua fo i atonu e fōlinga o se video game. Pei tai o le onga tele o fōlinga ma aia o le ata. Ma tūlanga o lo o whaatino o whaonga ai fōlinga o tangata. Ma leo o lo o tau tala le whaatinonga o le ata o le ngangana Samoa. Ai o le onga tele le va ai mata iai. Le la sanga le nā le ua whaia iai so isu e ngā mtanga runga o leo. Pen sa no sui kom sina. Ma iloa e le IT a leo whaonga ai masini whaona po nei whaaptoa so isu e ngā whaasoli tu la fono. E iloa ai to e ngonga i oinga na whaatino ai le ata ua ta ape atu i telefoni. O po le ngā peo na ia saunoa ona on ia afianga o langona ai o le whaatupu manatu ai fo i whanau la i te mata i nei to ai ngō Sawanga matautia wo o iai le ngai songa i whaonga ai no to mai whaona po nei. Ni sil tala le taimi mua le o vala auli ai le tunu a toa lava o Samoa. Mai lava i au whaifale ainga i le loia o le whai pisinisi i le whai maumanga, ma le fō mai i le whai whi au ai o tangatanu umol tātou tunu, e au ai i le whamana tuina o le ono sifulu tausanga o le tūto o tasi o Samoa e pei ona toe au talu mai. E le ofisi silam tanga luenga o le ofisi o le palemia le sunganga Philly Shem leo. Leo tātou o le ono sifulu tausanga. O le tātou whōlaunga lea e anga i atu i le lumana. Mai o le nganga fo i lea e pei o lea e pei o na tau mo le atu msauno atu le whionga minsta. Ia sauno atu fo i tano man whiri ngalo o te tai o le malo. Ina i atangia pe i tātou tāpenanga. Ia lo tātou whatutu ina pea.
o lo tātou tua, o lo whamai isi o tātou malo tūtua tasi. O le polo kalame le tau sanga atoa, o le ua ave le tātou wala aulia i le atunu u atoa lava. Pe ona saini le fionga te meitai pālemia ma ave i tātou whasala lau. O i lava le nuu, o le tū malo, o le kale sia, ia e whapena fo i ma tātou whapatonga tūma o te tasi. E whina ngalo e au fia, ia le lātou polo kalame i tono o tātou kālena lea. O lo tala le avanoa, e o i la stokes furo iuni. E mai ia e tuisia, ma le wa amata mea le, ia le tūma vai, le vaenga ma o tio whatoanga. E whatulanga ino tātou talo mua. Le ui tono o polo kalame. E whapena fo i lai e kāle sia, tae au le tunu. Tae au e kāle sia. O whamana tunga i longa o le tausanga atoa. Ia, e iei fo i la mas polo kalame tā ua lea o i lato umana soifua. I le afe fisalau no lua mai Januari la Samoa mua. I le afe fisalau, ia te sema afe fisalau no lua. E pe e moli mai e i lato sa soifua mai, i le afe fisalau no lua. Fōlinga o le ono sifuru tausanga. E le tau mate to tele i o lato sau i le tunu o lato foi sila i le taimere nei tasi na pol kalame anoa o lo tapena i le tatou komiti le nei ia ma fa'asolosolo atu ai lava ia i le fa'aiuga o le tausanga i le amea o le tausanga fou. Ai tapenapenaga lava o le sisigafua ono le sefulu tausaga a Samoa le ua fa'apopo mai fo'i le fioga taʻitaʻifono la'auli le malietoa le uatea. O le la fasa fu mai tu malo ne lima sautas. Ile tau sanga. O lona winga. O le tu pele sa alui. Lona winga le la lui for tai ono tai fitu tai valua fe ali tu malo. E fai la tofa lika. E le tu ta ape solo la ta ape tasia ile tu malo. Ma le nganga le na le vatu. Pe na sa no si ronga la por kupe ko ola ko. Ai pe fa mo na ele tasia la sa activity. Ai fo inisio o whaadinga whapena e maua e fwere wha ma venga. E me se fwere so soni mo li tu malo. O tu langa fwere sa no ia na fili ia i lato na soifua. Malita siwa no lua ia ian wali tau ia tese. A fweringa wa ia na o tangata o na sfu. E me e whaisinga documentary fwere. Ia, o la lau sila. O le ona sfu re. Ui so, e lo ia kamalo. E wha befo mai kamalo. Sole o kika malo. E pe va be me fo sole o ming scape fai pura ko malo. Ia e pe o winga na e fai ese tala fa solo pito fo del. Ma le ngona lava e fa mana tu how did the people that was born in 1962 po fe we la to sa de nga furu man la to sa bringa e pe la tu langa na bo mana tu e fa o pe ma to por kalame. Yango mato no to filmele el mato committee mato me fa fala ulo no winga la masina umma e mato te fola le tu ya Samoa o tato por kalame le Se vaenga whaatalanoanga komiti o le sisigafua le tuto tasi o Samoa lona ono sefulu i lunga le Whakasa TV alo e whaafonga mai pele si fonga le tai au fou mana tamua mai Samoa. Manuia tuenga o le nefo e fiafi. Ia le lua am sene a Tanielu, hafta ia tu le ia le lua am sene Tanielu mo le tu ina mai fu o tātou talau toto, ia i mea o lo tutupu si o tātou o tunu, ia a o ngātu mo stasi fu o wha moe tau o loa, ma stasi o wha moe tāua, ia i le tala anga wha solopito o le malo tutu o tasi o Samoa. Tula e meri tātou taimi 10 minuti e tia i le tu lai ono mai tali tonu, ia e leo toi ma mau se taimi mai taimi nei, ia ona wha mai a fo i leo leo o nanga pira. Ea, o e fia tau sami. O e fia ai. O ke kiro aku i stene o ame o longa la le iale no sau i Samoa le lua fesulu wanu o le ae la ititi a ame. Na e fai fo i le vai aso lente ne ia ame same story ana e fai fo i o e vai atu o la ititi pe tofu ala vai aso mo le tala te fai e la ititi. Ere ai ono o le ao te iloa inga ia stene nei o ame o ia por fartua foi o ame. O se te maita i ua loa o nanga lua i tutono le station whaasalau lea le uso ia kori le au kaere. I le teimino mai ai Samoa ma Amelia, oi ma Amelia, le wharetua leo Tanieru. O se te maita i
e se le tauanga whau. E lana whaasalalau ma lana whaopopoina o mea e tutupu mai whafo i e matu i Samoa. Ma loo whaanoano. Alo, awhetai. Ia, o le pei whaafetai foi o na ua maua le tātou o unanga si whalitua. Wha o i pea ma wha lau tele ina pea lana tautua matawela i lea tunu. Ia, e ala i tūlanga le Fofogaina o le tātou tunu i mea tutupu ma pei o tātou news o lo avea lava foi ia ma o tātou tō manga. Ia i Samoa i le tātou foi mtawha i wha ofisa whasare lau. Ia i lo tātou fia maa ua tu o mea o lo tutupu mai o tātou vai whanua. Nio e. Ia, le tō te le ana tātou o tunu o lo mafuta mai so le mai le anganga whaafetai foi. Ia, e le i titi foi le anganga wha malo ma le anganga whaafetai. Peter, are you okay? O io e matua le o sita maiti io e. Le tō tele o nei tangata nei o te wawai atu i o lato suafa e sa wai au stadia isi o ri ia mani na isi foi te mai tai sa wai ai Samoa te o watu o stadia o lai ai no o whero aile ai whanau foi ana isi to ina sa matou masani nai mea foi sata whai paolo ai e se foi le ano lofa nai nei te mai tai foi te mina mamranga tuai masi o tō ruai whatau no foi nisi o fufuanga Fale ainga. Ia, no te toi mana tua ai leo nai toi ina o whaia sāfo ia Samoa e meo a fiafi a. E matua tā ofi le lau tā wale so le pia e ratu o tā whai ngā loto. E misi lo i ngasa salo malau sunga malau ka wari. A le temilani, o te le lopo wha au waua e tātou o tunu ia le tūla fono na le whailotu le fiafi a sawa wali a nisi mutua whaasala e matonu tangata whapena. E tailo na i e po whaawau lawa pele ai. Ia, o lai e tele ni whaawau e nisi no. E iai le tangata o lo mafuta mai lunga peole ea, ta wau. O le sunga i a mati a toa. Whai mai o nā lofa anga mā loro Soifua ta wau Petelo. Mā loro Soifua. Ma ua alofa atu mo o rua maana. Oi karo whae. Ia atonu o iele o si rafia e si vaenga. Ua whai ilangi le turi ngā si altina. Ia o te masalo ele o ilo e mati a. Ua maliu ia si o tō rua mati a toa. Io na maliu le tau sanga leo mo vai atu. Ia me sili leo o te ratu nai Manuia o rua. Ia whape fo ia sa se aso, ia malu e o loo sila mai nei por kala mai nei aso. Io ai o lo whaanga nā, ma nei a tele le vavai atu i tō whonga o loo soi mai, ma fia mai le nei por kala ma o loo mātou. Whasau ai ma le sunga i le taitai, le whionga atu i le epa. Ia whapea foi le Fetalaiga ia Sagala ma loo nei tangata. Ma lole tapua e whasoa. Ia, se whaisau kala i ngai kangaka. Wa o tanga i teine au le tato tunu. Oi, o. Io i utai tua e fuma. Oi, si vaenga sia. Ia, tu ngai mato, maisin, tangata uma tato tunu. O vai atu pe e te leilua nai tangata nei a... Ioi, ia e whapea e aro i la ausa te tala. Ia, e mo. Ia, ngai le whapea e to se lau pe e to... Ia e whaitau fia awhe le au whainga o tangata o si o tātou o tunu. Moi. Ia o leo a... Mā loro Soifua ia ki o ko inga. Ia. O a mairi nge yaso ia ki o ko inga. E le ai o le ala wai. E angale le ila wale li o lo o mawale marosi ma. Ia. Ai whape i lau sunga. Lai Manuia. Uia whaafitai. E lai kiki a. Ia, wakuru kare ngā lau. Ko whaafo i ka māma kua. Ia, lai, okei, Manuia mea uma. Afrikai fo o le wa kakarakala ngoa ni nge yaso. Io e avele whaafitai ma le whaamua i le tua. Awa ana le tua tate le whelo. Te masalo pe whapene o tō o tamo i ingi. I le leila no langi. Ia. Ia.
Pe ngā fo isa ka ia whai kauaku. Kalo fai. Ia ele o le mesiri o lele o ka kirikiro aku le fale le kua ka ua a. O le fale na a mata mai ai o na o le Samoa i langa ngana. Malana mio. Tau nga fau po lana mio fatamani. Le mota. Ele ngano ia tau le nei fale. Wai fa pele fale na fai e lo tama. Ia na ole ia watu o sifuru lima mato. Tasir tina, tasir tama. Sifuru lima uto? To sifuru lima mato. Tasir tina, tasir tama. Sorry. Wa ulalo na ono tama. Oyo o whanau al toina. Malo matua. Lo na ono. Ayo. Ia e la isi o uso la iti tama. Ia langana mali liwale o li o la iti. Iyo. Ia wa vea yala umatangata la ititi o le matou vaenga tau tama. Iyo. Pe o au e lima iai tama. Ia. Nā lua le soifuanga ia le o te sau ne uta no foi whare pālangi e whai potu ma meo moenga sipulingi ma. Ai sa kakawale wale lungo mo meo o maa. Ia ele leila le wale la lewa umanga whaasi mama. Teu mai au ta whai ile. Ni ngā mo mea na pongi si maa ngai wale. O si maa? Ha? O si maa? O si mama me o maa foi e maa uri foi e mai uko i vai kafe. Ngau whai aku i le kama o komasi e o e lau mai maa na e... Ele si kama o komasi au malosi. Io ele pe o kama lele o le si o e. O e koe fia i kako whai ngangu. O e koe fia o le koe inga kako whai ngangu. O le makoa e o fia lava. Le ngai te tau au na tātou mana tua i a le tau tua. Le tautua sa e tautua i lo fio anga ma le nuu ma e ka le sia ma le ainga. Wa fu o le ala i le pule o le tautua. Ia. Ayo. Peila ona i fale la tu mai tua o. E tautua mai la le fale la i fale tele i lumba. Ayo. A o la le po i o ngamoe ale o le kaukua i kua a moe ale ko inga ma lo makua ma kamai ki rumba. Ayo. Sa kalo vai. Ia a foi le wai langa o le loto i fale a. Iyo. O mawalo ma fo fau de o kengia inga o ia so i kongo le fale le ale le o silo makua sa fa longo ia so pe o kengia o ia la e kena kikia a. E avela o kua o kengia ai. Ele o kengia nga uluma i nga. E ave kua le fale le kua. E ave kua le fale le kua. E musu lo makua fa longo ko inga yang kar. Iyo. Oh. Ia ngade. Ia nga fa pemba o e wa kele nga ngolo ko kale kiki. Na kulia ko e ko inga kale e su mai ska sanga pa. A o fe nga ya no e ka fa. Na alo awe le sami e fiesta ele au i le moto fongo. Kwa kau kalai kiki ke ma kwa le ai ma so walo fa ilo kama. Ngai ke no le alo kama o ka pa e o lai. Ele lo e o la tama ile topa. E va pe au ai o lai le talo ma le fai ma le pobe ma le poama. Maia. Awang e fa kwa e o so melong ku e. Ele o ngutule o sa to la tala le fa ya to lo ngutule tau talo. Maia e kama ki kokara ki. E fa ya ku lo fio poko ai o so mai a. Wa nga o ki kanga ko ingi o ku ngelo ru a sasa yo ngu. Ele ni o tolo o mana vesele ele fa finele na sau ai uma o tua la uruana le la ile tayo ale wale se o to mo lio mewa mo mea itina ele sangai ngoi mo le me ta ole lio e lo e vai te tele lio O fa lo ki lo ku ya ki o lo ki lo tu i o fonga le ta unga o le upulia ma le utu a ye wa sa o mena sa ta fa longo ye e kuolo uru ya so era kiki sa ya ile o tu lo ulu e fia uku ngai lo
E tele lana e whānau le utuma pipi i lana tamai le laulolo ununa sau le ole. O le whawhine na le siasa le ini le ia ma ai le utu. Okay. Ai ara te mingi. O ko ingi o kula ulu kai mingi. Le ai. Ai sea? Wa manau i le siampuru. O ia kasi ni mea le ko fo se uku ko marusanga lafi ro walu lo uru wa pa pa. Ai se uru se uku ia i lore le ko le uri o le uku la ka va fo lo. Ah. E le loe o. Oi lo ingo. O ko menisi. Wai? O ko menisi. Ia, fai sau tau roto e wha o mai por kalama leanga o leo, fai me fi au o te meo le la tapuna fa sa, ai lo sau tau roto. E fai sau tau roto. Le la usula o pesi. E usula o pesi? Si manu lai tiki, sailuna o le ifi, sailuna o le ifi, sailuna o le ifi, si manu lai tiki, sailuna o le ifi, ua tani ua maalili. Si manu fai sope, sailunga o le kofe, sailunga o le kofe, sailunga o le kofe. Si manu fai sope, sailunga o le tofe, fai mai soia e te ote. Si manu uli, oi le ai, si manu pai, sailunga le masame, sailunga le masame, sailunga le masame, si manu pai, sailunga le masame, fai mai ua osa mai o lo Natale. O kale ai foi leo au. Ia. Si manu mumu, sailunga o le ulu, sailunga o le ulu. Si manu uli, oi, mumu, Mule iai. ia. Kwa le pesi, le wha rongo fi fiau. Si manu mumu, sailunga o le pu, sailunga o le pu, sailunga o le pu. Si manu mumu, sailunga o le pu, ua fai mai ua masusu. Si manu ena, sailunga o le leva, sailunga o le leva, sailunga o le leva, si manu ena, sailunga o le leva, mai o luna vai wa mapeva. Wouma. Wouma. Ia. Ai la ia leo se kala ia o wouma lo kau loko. Wa umara o pese Manuia le asota mai te ma o tō mātua ma whānau ma ainga ma e ka le sio. Manuia. Alo wa mana wa Manuia. Ia so soro le i kua ma soro lo wisu. Ni wa manga fong. Ia, le la kao, okay? Ia. Tau fa tau se kirimi oi, wai lo, fa kau kirimi oi, fi ai kirimi oi. E le fia ai kirimi o. Ia. Kau pe ai sau kurimi nanga e e fia ai role au. Fia ai lore. Ei. Ia. Kau ai se lore ma. E alo e fatau ma sa lole au. Ia, fatau e lore oi. Nanga e lo fa ia oi, oi lo. Ia alo fa tu foi ia oi. Ia, fa Samoa. Fa Samoa. Fa to fa Samoa. Fa moa. Fa moa. Ia, na. Tau walunga atu le nā o le tātou whaasausaunga i nei fo i asua e mesi fo i o le mōri mawina o le tātou polo kalama whaasoa i le mapu Maia i whale nei ia i le aso rusu ma le lima le nei o le masina o me ina utu le mari tātou taimi ua toi 5 minuti o na awha lea o le itu lai ono ua manatu fo i ia o le tau walunga fo i lea o le tātou mafutanga mafuta i lunga o pea o le ea Samoa e tārusia o avea le tātou whaasoanga i nei asua e mesi fo i o le tātou whilingi ai avatu au mai ia e maua i se tā oso le lei mō tātou ia maleanga i le rumanai ia i lo wala au ina whaatasi mau ma tātou uma ia au wale fina ngalo le atua mō le tātou atunu o le mea lea ia le atunu ue ia e le asalava se whaiwa masona mau
Tari tonu hoi o tātou upu matala, ia tātou te leilo lava le mea e saua ile manusopo i le whangatia, ia malofi ai lo tātou nofo le lei, o le tūlanga lava ia o le whaamoe maurunga, ia pale alunga pea, mata ofi Maia pea, i le vata pui o le tātou nofo ai le atunu. Me lea, ia malu ane ave fale i lo tō finangalo, ia pea fai o sala fo i se la manga, ia pe sipa fo i sa mātou upu ma sa mātou tala ia i lau whaafonga. Me lea tātou o tino o e il whaamoe maurunga o le tātou toi maua fo i nisi tai au ena Manuia ma le tofi le mu tātou te toi Sila whae ma sanga ia i le tātou polo kalama o le Mapu Maia i whale nei. O i maua lea ma le auna ia Taavao, Petelo Taavaomaalii, ia ma le aunanga le siu fonga le tai o fo i le so. Taavao, ia o le u whātua wha i le tunu, ia whātua wha ne ia o na po i lea o le tātou po Soifua o Samoa ma ia Manuia lo wha sausangu. Ia, whamalo atu whaafitai Sagala o naua e tomua le tā whaafitai le tātou tunu, ia. Ai te whaafitai atu mo le tō whaafonga i le nei e tu aso le ne foi vai teimo le masina e wilava foi na whiangai ma whaunga nai whanau i le nā masina o le asau. Ia, ave pelevi inga i le tua i ana whamanianga i a inga ma uo mai masani. Ia whamaise foi le tua i e o no whano noa no le malanga le maliu ma le oti. Ai whaafitai mo le tau whaafonga talo i le leia fiafi i le walesi whaasalau ale Soifua o ia le siu Fofogaina o le tai o fou mai Long Beach o loo pulea le sunga ia tui le epa o loo whai ma whaatonu o le matou walesi whaasalau. Ia whapea fo le Fetalaiga ia Sagala alo Tele atu mo le tātou tunu so se pitonu o loo tō walala ma papa o ai ia whapea na alofa le tua so ni atu le whaasausaunga ma le oli mawina o le nei asu. Alofa Tele atu, Tofa, Soifua, Samoa, mata mai maunga te Tele se io i maungaiti. Soifua, Petelo, Taavaomaalii, Asomua. Ole Manu File mu Faaeteete sa o tau sia pela vai a Soifua. Ole lupe sa motu tasi mai i le solo. Ua ole toi whaalongo i si anao. Lamba o felelea I le mau Malai o na fulu fala no laua Falling now see a hulu be o sola Ese lava o si ona leo te Aoauli Pe
Leila na ua e whaalongo I se isi o tangi. Pe alele mai le teimi o le tau a fiafi. Ua le e molo o mata e tuli matai. La ulu pe olo usola. Lai lava o ferele a le vama. Malai ona fulu fala no laua. O falling around si ulu pe usola. Falling on our sea,